toe o I e nā tanu mai ai. Male solo solo ua tātia e se mai. Ele oini oia aua toe tumai. Ua toe tumai, Yesu na ye ua oti. Ua manu malo, le alii mai se oli. Ua awhioa e oia I le lani. Ua toe tumai, Yesu na ye ua oti. Ua toe tumai, Yesu na ye ua oti. Ua manu malo, le alii mai se oli. Ua awhioa e oia I le lani. Ua toe tumai, Yesu na ye ua oti. Ua toe tumai, Yesu na ye ua oti. Ua toe tumai, Yesu na ye ua oti. Leo tie, ua pea o iai lau tui. Le tunga maa ue, ua pea o iai lau manu malo. Se pong mani o le ola I wa venga ua toi tū mai e su na ye woti. Tai mitu le mai spu balu mara mbidu te te ele tu lai wha ni tau tua le Radio Samoa su lima iwa tōru a mō le piapi o le sa spu lua Januari lua o lua lima. Le nganga wha aloalo mi ngau ni tau wali sofu mat malolo tātu wani o Yesu ke riso. E pio le nganga e o porowa mpata alofa tuai pa e maurunga o tātu o tunu mai lama I maunga maurunga. Pa ia se o pito I titi tā lofa lava. Ma lor folau so po munia maru le tunu. Pa tai le tua le o tātou maputa lunga pe au mga ngora le ea I le tautua pa ua le Radio Samoa su lima I batoru a mo. Pa tā lofa e pa ora tana leo wa tūna pa lia so stapa o autoro nei. Ia misa tō bini o tau suina le mai o soifua. Wani nganga mo ia malona ma lo poropa patalo patu ta lofa lava patalo pa tono mano le tono ta tono long sia I tatou famlianga sa malo ta tua ia mai se o le soifua lau le tino sili le nganga lo to soifua tatou volam au ona I lo tatou tua patalo patu le nganga pa lo ta lofa lava le pangalina fo I le afea so se motanga se ngase I monto malawa Malo le tunu fata o turenga se ngase o tino ia o poropa patalo patu ta lofa lava patalo pa po I la uso tu pa pino tinao tulio la tu pa salanga
iso sto ese manatua pe o tō le talo, o poropa pa talo patu, tā lofa, tā palava e o na ialum pānau, ia, mālo tau tine, he tonu o lo wa penaan pa manatu pe na yo tō mātua le ngana numera tasi, me alofa le in fuai, ia i tātou umalawa, len soi fuai ai o tō mātua maura e teito o ne ngalo, miso le ngana pānoalo, ia le nau ua maue o tō, ia miso le tala no atu o lo tamā, tala no atu o lo tina, ia, bi ia le rei. Lua sepuluh minutu mo te ale tu la e pā, tau tua le Radio Samoa su lima i watoru a mo. Whatalo po le mano le atunu ulo la tō le tai, la tō le ea, la tō le ala, whaptai le atua, malanga mai, pe loa i fo i ma ainga woma i ma sani, leo tātou pe loa i lumo nua leo npōpō ngā, la po staimi tō tariu whai ngā malanga, wham nia le li, au nispa u tō i fo i atu mano longa, ia, whamano, mano maputa mai, maputanga sa pe ngai po i tonu ao te ro neo le ngata o nuu tūtu au i, ia mo hoi maputanga pia o so mano lor ke visimasi, ia, ma le tau sanga fo, ia, mo e po pia, mo le taime wheiro ai po i se a wheiro ai, ia, paputai le tua na tsau nio lao lei, wheiro ai elan whanau pātua tua, o poroban pātalo pātu, tā lofa, tā lofa lava, pātalo pa ringo leo penga tuai langi atanu a mau, ia, e misfo i la tō loa penan maputa mai, eba mai lunga le YouTube channel sina leo fa te tele lava mano lava maputa mai sina leo mala ainga ya ta tono lo maputa mai e Brisbane Australia ya bo pole tsuru ya mano lava fa maputa mai sina leo maputa tu Island Bay Island Bay le ya mano lava mana ya tau le ya lo fatu manu fo ya po fanga Johnny Tauti ya mano maputa mai George Leota ya manora va tai ma mai George Leota ya o lo fa pena mai mo mai Brisbane Australia ya ma sio lato ainga ya manora va folau manole tino fe la ma mai ya bi iro ta tu lewa ta tu am tu vai fo nei fo to le la ile ne fo tau fiapo la so spulo January 2000 o lo rima maulunga pervi inga ro ta tu fa au ta tu pesenga ma vivi inga ro ta tu ya wa po yo lo ta po ia mai ia le tau le Radio Samoa mo ta malau ia mai so na o mapu atu pa mano pa tai mano le tunu fa man lo si ta po inga ele pengo fie io e o mano va yaso o aso yo no tenga lue ai ha o da so taunga e anu ta po inga ile ia o fai lo filinga ia te tonu o le fa mano lo si ia mo wa lo ta so fia fa mano pa tai le ato le tunu fa man lo si ta po inga ile ne yaso le aso ta po ai le li ma vi in pa tai le tua ya mai se o tala o la fa ponga ma fa longo le o mai le ngang pa ia la yo yonga pa ia suri o ta so va ma la me o ta so wala fa ma no fa tai fa ma lo si ia ba pena po le penga venga sto fi le tua mort penino la unga por la tu tala le ya wala ma ni nganga mo ia mo lo ma no fa tai a pinga po ima to msio mato tofi le te oloa alkolisia kanana fo ya le sunga ya sasa santoa ya manola pa tai la sunga pa fe au ya la po stai me to te liwai ya manola va ia le li pe do fo na yo to wa inga miso fa mo to wa kanana fo ya tato pe lo fo yo be fo la sunga pa ma tai o le sauninga i le epaka sa wiri tai inga sunga to ina ya maputanga pale o ngama tu ala ia a tole kani si wiri pa maro pa tai maputai ni aso yo fo ya tu lo sunga ya pa mria la se aso e mabaya manuian tato pelo ai o manuia fo i tato te ai pa maro for tani tu la ono ya o le tato sa vinga notu tani tu la ono be ala mal ne ala le fai mala va finga lo tato tu le tu la ono tai o tato sa ninga o sunga fa ve au ya sa pati tapale au sa pati tapale au ya sunga pe au ya sa pati tapale au tai o tato sa ninga le tu la eono tale tu la eono tato sa ninga no tu ya mai se lava na yo tato tu asin sino lo ta po mai ule lava ta po inga ule at store maros ya ol pole tale ono tato ta po inga pa tai foi le uso ya Nicola ulu mal partua mal no foalo lo ma futa mai sini Australia uso ya ma no lama pa tai tal tonu to foi am nga venga mai mano longa ya lama nga mano longo pa tu Nicola ulu mal partua mal no foalo sini Australia mia le ri tato po longo mal tato no
Se pong Maria le kane si pa pong tonga ke sana sa moa mai manreu e lalo te tainga sunga to ina atalia te pare a mar per tu e a pelo ina lo fatu munia sa pati munia po le kane sia lo o tu wai lo te mai. Tani tu le mai so fitu minute o na tano le tu la lima o le tu la lima e masanda ma tu el por kalame a le fianga loia fianga leulua ia li o Linda Woodruff ia ele i ma te lei tala noa, ele i loa se taimi e toi fo i mai mori sirfien maro le tātou tunu manatua o alama por ka me toi fo i mai ia e whailo lava mori sirfien maro le tātou tunu tāne tu la lima sa masani au ina tua nei por ka me ia le alama e lai pea ngai le lo ia maro longa o atu ia tunu e mao ia o e umi tau sanga fiu fo i enga rue e ama ki ngare uru e le vengo me o nganga ve se la uru po le ke le o pisi a mo le aba noa la mata noa e ngo pa ko fo i me ro la na mano longa ro e ni a mo si pi mano ta so tru te o ta di mai le tu la lima e pa mano ro atu e le i o te me fo i mai ai e February le ko ma mau se i po me po la mano longa ia foi pa kasi male ka ko programa nga male nga fa no alo nga et peta to programa vi ingoro ta to tua ta tono ro mrien mano ta to no ya ma se we ta po ingal ne aso mo to mo moni ale nga fa mano ele pengo fie mo fa mano fa mano se mo no waso mo tua la ngona lo fie po le alo le la va apa na u fani le li ya ma e la ngona le pa i mo le nga pa i o le li ora hiu e alu po peke alu e mau alo fia. Ma leo man tupi tau whao tau mawha palenga. O le aso nei e tupi tau whao e tau mawha palenga ngai maro malo e fia. E mau hoi kongo mauta malawa pea papea. Whainga ko rokum whai kaulku spai. Tau mawha palenga nga ia apa ia lengi roku ia. Kampai lai o le palisai le asa te whaponga. Ia tala lau whalongo. Tala lau whaponga, tala lau whalongo foi, ia whiong pa ia, lo tātou tua le suri o tātou vai, o le mama lama o tātou wala. Bantu wala whamaro o me whaaptani, maro le tonu, whamaro losi ai, tāpo inga le ne yaso, ia, tau tau pia la, ia, pat pia, apa ele i o le te mea e tō ngā venga, wali ke le o le keimi, ngā lai maro loa, ia, pa pia wala sa auni e koe foi ngā venga, ia mtala ngona lo pia, le o e moa, ia, yaso sa, o le masina mua lua, o lua lima, ia ma e vivi i le atua le malosi ma le olau tātou mau e le mau ke ia umo e mai le atua pisi mala au ia malo nganga whātua tua ia tani malo tātou tua ia pa malo pāptai malo le tunu pa malo si tāpua inga ame pa malo ma pāptai lau pengarong titofi ia ane atua mo le te pena ino launga o polo le upo le ola tātou fia talia pa malo pāptai Whamanatu i lātou lunga la wala a wara whaonga aina telefoni whaamone mole wai bau koru whaamone ia pai alo pini ngalo tūlo loto a nonu pautua tu o lalo aile a o ia lau puatam whai ngā mara ngā whaanoalo non whamanatu mō tātou wau manino ane tele o ni whaalawe tupu mau po iso i fua a whaina po iso i fua ono le whatamala o tātou e tatano tātou ia e toi whatamala po i tātou lunga leo wala pa amone mole e te saunga ne mū lama whaore te mauta malawa ia ke piua kalangoring e fia atoa mana ngang whaaloalo tāua le le mole i pāsia mōri e mtoa pō amara e po ala sauru kamakau po ala sauru ngamale ia pai o sauru lewe Mao le langi mara langi tulo. Ia ro ngai le kui. E fa so ko ma mo ringa sa nga. Tu dia tu la ma sa o ta o ngai sa o ala tu na o le mo ri lan me mata. Ia pa ve la lang me maka mai foi kamara se pa mai va ai mo mai. Ia o na la le tau li pa e se pa mtalanga ma nga nga pa no ai ta u te le ta to matala. Ia ta ngai le fa i lo tu la fono o so lia tu la fono. Ia ma fo nga ko pe le ko ha nga venga. Ia o le whautauta le leia te maua le unga o mea le lei mai pia nei se me ke popole ai ono le whaaso longa o porklame ono o le matango fia lau whaunga ina le mea lofa le li ina tufa mo tātou poto le ato maina fua mo tātou e mā pau tonu ai ia manuia ne pia me spoi nito e ka le sio wha wawa lātou
tapo inga ia pa maro losi ma no ra pa tau sang po nei le la mo tato nga ia foi nei masina va ve le alo masina le wa su sulua Januari ia Februari ma ke ia le wo ku foi mai la le fongo le usu ia a mano ia o foi mi a maso mani ma ia fa tai a mo sa mara nga mai me pone fa tai tele la mano fa tai ma mai sunga ia Niko la uru male pa tua ia mai lau fa bon la to sai stu ia o ma ko ele ai bua mengar ko pa Niko la uru pa tai tele la ma io e so i fore le ia le causa mi e mo pa ka so i fore le ia no fa tu mo no ma pa tua ai alo kan nga so i sa o ya no to ma ta nga want to hear Liverpool i Australia ya aptai pa pina vole so ya Jos de ota ma puta mai Brisbane Australia lo pa tu pa te amosa le nga tale so nga John L ma inga pa aptai ma puta mai Melbourne ia le nga tale o seine mase ia pa pina po Johnny Tauti ma le ainga ia sina leo ia ma no lava pa aptai ma le tino lo ma puta mai ia mantua le o yeri tato programe le tulai lima tane tulai ono tato sa ninga notu ta yor sa ninga sunga le pepe au ya sa pati ta pale au ia ala ta yor tato sa ninga i le tula e ono Yes,
Ia e alofa ma pui
Let's
Thank you.
O le te mele tole mai loa sepulu minuto o te ale tula lima
O ne ngalo tani tulai ono tato sau ni ngalo tu e pēr masani ai. Tata i o sau ni ngā sunga le pai pe au ia sa pati te pane au. Pēr tani tulai ono. Tato no ro mrian manu le tato tu no ne vai ngale piafi le sa le asa spulu lua o Januari lua o lua lima. Pe labo maputa mai ai au kena manu tutua o i o tunu mauta pata lofa atu le tautua le Radio Samoa su lima eba tolu a mo ta lofa lava ma no fo lau bi ele ali tato mo mai le afiafio le asulua ya me tau sanga fo le tato sabalia nava yo le kai apa ka usa lu lima ya bi ele ali wa to tua polima inicio asumano lo mia me umma ta tonu long si ta to i fam nyanga tau si mai lo to so i fo le u fa fo mo le fa a me so le ina o lo to so i fo mo ta to wo lai au lo fo le li a pe ngai ta to mo mano longa e am sanga mi i ai pe lo ta to tua o le baba ya tu le tau le ia sa mo o le tua o lo longa lo pe ngai ai o matangi o lo o ta o mai se fa po le ta wa ngai ya tu ngai sa mo e le o mau ma fiti a ya lo tau sa ile at fo le sui le Radio Samoa au tanga mai tipi au tanga mai a mo fo i mana ia stai mi o muri mai ne fiafi alo sa ile pe mo fo i se tanga mai Samoa ia e mana tua Samoa lau talo le ngata leo Samoa na lua le at Pasifika pe ngai fo Amerika Samoa i lo longa o matangi mano los ai tatou te le pole pe pa no ai na le vi pa tai le atua tani tonu tau si mai no tātou tua ma pui mai a vese ni mala pa na rua lo whengai e fo i nisi o tunu ma mai atu e tunu e mau ia ngona lamba le whaapatai le atua ia e le o tō tele nisi o soi fuoro mau a meise o ni malai o lo tupu mai ia o ni matangi mano losi se o tunu e mau renga te leo le atu Pasifika ia mana tua si o tātou tunu i lau tano pe po Amerika Samoa lo pe ngai malo longa i nei taimi a mese o lo o a pe nao na laptai mai ni matangi ma losi o se pāpoi a le utoe anga e tu lespito fiti ia a mo po le sui o le Radio Samoa ia matango pia po ilea ia e mana tua pea si o tātou tunu o pele o tō pingano mo tātou loto ia mese o la langi a toa e mana tua po i lau tano ia so uma o lo to so fu ma tato volai ia ma lo lava folau bi elo tato tu i me uma lava lo tau si mai ma le mai ma se ona familianga o lo sa mai lo ti e tato ia ma se lava ma lo si tino fa si sili le anga o lo tato au onai mo ia maron finngalo tale tu lai ono ia le tato sa ni ano to pa tai ia sina leo ma lo ma to mai Johnny Tauti a pe fo ia sina leo le ngata lea o ai fo o mase ya mano lava tai lava mase mano lava apena po ia fai u a si eti ya mano lava fa tai le mapto mai la to uma lava lungo le api fo linga malungo le YouTube channel alofa tai to moto tani tu la ono tanto sounding out.
pe solo mai maunga luluina mea uma te tele le ngongolo le sami o te le fefe o tahuntai o e loa tua le pule i le ea le sami le fanua pe solo mai maunga luluina mea uma te tele le ngongolo le sami o te le fefe o tautai o e loa tua le pule i le ea le sami le fanua o te malosi ngalu e pea tatalo fina upea ua maulo ulo toia o e loa tua o lo umana o te mawhai ai mea uma pele funga mai le vine le mati le olive fa umatia le la fuma moe i le fanua tu maulo ufia fia ia o ele mawhai ona sui alo una ia oe o te malosi ngalu e pea tatalo fina upea ua maulo ulo toia o e loa tua o lo umana o te mawhai ai mea uma o lo so i fua oe e ufi mai o lo so i fua oe e ufi mai o lo so i fua oe e ufi mai o lo so i fua oe e ufi mai o te malosi ngalu e pea tatalo fina upea ua maulo ulo toia o e loa tua o lo umana o te mawhai ai mea uma o lo umana
Se pangmari ole kare sia me tisi mai kalai stete ina ua tūlai mani taimi leo o tō tasiri bēnu te o na tā leo le tūlai. E ono, ta tono lo mria mano le tā tō tono nei vai ngana piapi o la sā le aso se hulu lua Januari lua o lua lima tono lo iai le alofa malpile mo le li mo tom lao la tō lungo le ala pui le li o tono o mau ia pa peina iai le alofa o le li. Leua tāpena mai sunga le paipe au ia sa pati te pare au ia ua po le taita ina o le tātou sauninga loto e le ne po ia fiapi sa mole tunu pele smai alau whaponga. O te wai whatalo whatu le swafa manu malo Yesu Keriso lo tātou ali whaola. Ile ia ma le mamalu o le atuno. Ma i la tau o lo maua maile nei wha salalonga, wha le tala le lei. Ia e ofo alo whatu le alofa o le atua. Wha iei o na tātou whatasi le nei a fiafi, ia e ala i le tāpua inga. E alo maia o le a tātou tāpua i atu i le atua. Le alofa mai o le lii, au te pese ai lava e whaavavau. Au te whae i lo atu i lo ngutu, lo wha maoni i lea tūpulanga, ma lea tūpulanga. Wāna o wha pe ane, e ati naea e le alofa e whaavavau lava. O le langi lava, e te whātū mauina i ai lo wha maoni. Lea tātou te talo, mo lea ngang pa ia. Le ali ia le atua mamanai, mātou te langona lava lo mātou le atoa, i le taitaina o lau tāpua inga i le nei a fiafi. Mātou pulu nau ina ai i le fia mai o lo nganga pa ia. Ia fisosoani lo mātou vai wha le nganga. Ma ia whātumu ina i mātou e lo nganga pa ia. A osi antu la mātou tāpua inga i lau fio. Whai ai le nganga ma le wha maori lava. Ina ia lava lo suafa e wha wavau. Mātou ole ma wala watu e ala ia Yesu Keriso lo mātou ali wha ola. Amen. O le whaita wina, o le awhionga pa ia le tua. O le tusi mai le whenga inga fau. O le evangalia tusia e Mateio. O lona mata haupu e luas furu ma le tolu. Au te whaita wina nisi o whai upu. Mai le luas furu ma le tolu. E whaangata mai le luas furu ma le valu.
ka fofonga mai ia fionga pa ia le atua. O i tā lofa ia te o tautu si upu ma fariseio, tangata whawhia mi o tonu. O tau avatu mea e se fulua i o le mili, ma le a neto, ma le kuumina. Au atua e o tau o me silisili o le tū la fono. O le ami o tonu, ma le alofa, ma le whamaoni. E te tau pe ana whaia nei mea. Ai aua fo i le tuu nā mea. O autou tai ta waso, o autou whapilia le namu, au autou folo atoa le kāmela. O i tā lofa ia te autou tusi upu ma whaiseio. Tangata whawhia mi o tonu. O autou whamamai le tua le ipu ma le tānoa. A o tonu wa tutumu i mea wa whaoa ma le a mio leanga. O e nā le whaleseio tā waso, e moai whamamai tonu le ipu ma le tānoa. Ina ia mamai a toa ma le tua. O i tā lofa ia te autou tusi upu ma whaleseio, tangata whawhia mi o tonu. Wa e tutusa o tou ma tunga mau o whaasina sinaina. O lo matango fia i whafu. A tu tonu wa tutumu iwi o tangata oti ma mea leanga uma. E whapea foi o tou. O whafo wa mata a mi o tonu i lumo tangata. A tu tonu wa tumu o tou le pepelo ma le a mi o le tonu. Ma le mateo lo na mata upo e lima. A o te whaita wina whai upo e ono ma le whai upo e sifuru. Amu ia e fia ai ma fia inu le ami o tonu. Awae ma o ona i la tau. Amu ia e sawa ina ono le ami o tonu. Awae o la tau le maa lo le langi. Ia whamanu ia tele mai le tua i le whaita wina o ana fionga pa ia. Ma ia tūmau pēa ia te ia lona vi inga e whavavau lava. Amene. La tātou pepese i le vi inga o le tua o saunia.
le a tātou whasanga atu le tatalo, se o tātou wifo ma tatalo i le atua. Le atua tolu tasi pa i ai lo mātou tamā e whāpapau. Le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le ngang sā. O le atua oe o le puna o lo mātou wola, ma lo mātou mālosi. O le na whaia le langi, ma le neila lo langi. O e whaia foi le tangata, tau a lunga iai lau fuafuanga pa ia. Wa vea lava le tangata, masuli ba aia o lau fio lo mātou atua. O le atua oe mai le vavau, e o lava i le wha vavau. Le atua o le alofa fua, ma le alofa e muti muti vale. A wao oe o le atua e tasi lava lau fio. Wana oe lava le atua moni. O lo soi fua pea e o lava i le wha vavau. Le atua lava lea, o lo whawai ai o mātou talitonunga whakerisiano. Meise i ana whainga mā lo, mai kālesia. E awhua ai o na mātou tāpuai, ma le fia i lau fio. Au e whawai ina o mātou o langa. E ala i le nganuenga whaola Jesu Keliso, lo alo, o lo mātou ali whaola. O mātou mamoli le whawhitai le nei aso ma le nei afiafi. Ina o mae a tāpua inga sa whengai ma lo atunuu, ma le nei foi atunuu. Mātou wha longo ai le whiau mamoli mai o le tala le lei. Ta pena ina i mātou, a wā le wholaunga whale anganga o le nei vai aso. Whawhitai a wanoa le lei, wa mātou maua i le nei aso. Mātou te whaaleo ai le tala ia Jesu Keliso malona alofitu noa. E ala i le nei le tio whasalalau. Whawhitai ai a wanoa wa au mai mo i mātou. Mātou te ngā lulue so tau au. Whasalalauina lau tala le lei o le mālo e whawavau. Mātou whawhitai i lau tausinga ma lau leo leonga ia i mātou. Wau mātou mauti noa lava, e te letu lafo ina lo mātou wola. E te leo ma e tausi ma taitai mātou i o wa awa lofa. Awa mata ai le malanga a lau whanau whatuatua i le nei tausanga. Mo mātou whawhitai le atua i lau whasoa mau mea lofa i tele wa mātou maua. Ta leni maanga waa tiute ma whaiva ese. Meise yo mātou wala wina i lau tala le lei. Mātou te ngā lulua ai ina ia vi ia lau fio yo mātou o langa. Ao mātou au na ai so se wala wina. Whawhitai le ola ma le malosi. O mawhai ai o na whaatino manaonga o mātou loto. Ia e meise o la mātou tautua i lau tala le lei. Whawhitai o lo manuia mātou li nei atunu o mātou nofo ai. Mai se foi o mātou a inga i Samoa o lo mātou atunu pele. Whawhitai o wae te le tu una lava i mātou uma. A lo e tausi ai mātou i taimi maaso lo mātou wola. Whawhitai au whamanuianga o usosia ma utamau a inga i se ese. Ai meise o venga te tele o lo lofa tu noa. E whaalia pea i o mātou o langa o aso uma. O mātou whawhitai le alu o lau tala le lei le nei asā. Ma le launga ina o lau whidangalo pa ia i so se whata whaitau langa. Whai pea masulu e mumu. Whai loa lau whidangalo pa ia. Ia i lātou o lau whia maua lau tala le lei. O mātou whawhitai le li ie i le ngā luenga whamalo o loa lau fio. O ua ao e papai atu ma papai mai ai mātou. O e ua mawhatia ma ti ngā ina i so se mea. O e whamalo o loa i mātou uma i lo mana whaola. Meise o le whawhitai i le ngā luenga fo mai. O e tuina iai le ata mai. Whao ngā ina.
mo lau ngā luenga whaola le li ie. O mātou whawhitai le li ie I mea umalava wa e saunia mo I mātou. Maise o lo mātou ngā lulue ai so se tiute. Whaatino lava le au nanga. Ai wha moe le musumusunga lilo lo wanganga pa ia. Mātou whawhitai lau tusi pa ia e au mai mo I mātou. Ma le musu mai o lo wanganga pa ia. Whai pēa ma whasino ala whale nganga. Ta pena ai lo mātou wola whātua. A o mātou iai le amatanga o le whōlaunga o le nei tausanga. Ai sili la mātou whawhitai o lau whaolatanga. O maona e saunia e ala ia Jesu Keliso lo walo pele. Le na maliu matoe tu manu malo. Whai loa mai lo walofa lea. Whaolai nai mātou o tangata ang sala. Ia tū mawia le vi ingai la wafio. Ma le mamalu, ma le pule au. Nei maso o malava e o le whavavau. Pei tai le li ie. O I mātou o le atu nuu ma tangata ang sala. E le lilo lava I o luma ang sala o mātou whaia. A wa le whamaoni o mātou loto I luma o lau fio ma lau sila whanga pa ia. A wao tangata ang sala lava I mātou. Wa mātou soli pēa I au tū la fono o mau polo inga. Wa mātou le au auna ma le whamaoni e whaatino tiute na e wala wina ai mātou. A wa mātou whaia o le anga sala ma le anga masisei. Wa le iloa I mātou o nāva ma mātata watu I lau fio. Au whaatino ai lo mātou wola au auna peo na e wala wina ai mātou. Mātou tau ma mau lava ma lau fio. Mātou sava vali ai le nei o langa. O mātou pa ui le tele o whao so songa le tia apolo. Maua le maua lava sovi inga I o mātou tangata ang sala. Mātou le wha maoni whenga inga osi ma lau fio. Ina ua mātou le whaia lo fina ngalo pa ia le li ie. O nisi ia o mātou te talo, mātou te whātu ese ma le loto wha maulano. A vea ia le toto pa ia o Jesu Keliso. Ia ui mā ngalo ai anga sala lau whanau. Ma ia toe watu I mātou le mafutanga e mawhanawhana ma lau fio. Wa uma, ona e wha mā ngalo ina I mātou I lo walofu tū noa. Mātou talo se e whamanuia mai, au mātou iai le tāpua inga I le nei a fiafi. Whamanuia I lau au na pule, ma le nei whale whaasala lau. Lo lato ngā lulue whaasala lau tala le lei. Ia e so swani le li ie ma ia e whamanuia ia lato whi au ma ngā luenga. Ma ia iai lo wanga le lei taita ina ai lato uma. Whamanuia le li ie la mātou savalinga a mata o le nei tausanga. E umi la mātou fōlaunga. Ai whalango lava ia te oe maloa lofa tele. Tau manuia ai la mātou malanga o a mata o le nei tausanga fōu. Whamanuia whi au ma ngā luenga ma tiute ma whaiva ese ese. Wa e tutofi mātou te ngā lulue ai. Ia whaia I le loto whamaoni ma le ami o tonu a lau fio. Ina ia tangia ai o mātou tangata. Fōlinga o lau fio ma lau tala le lei. Whamanuia foi o mātou a inga umalava. O lo ta ape so se atunu. Ia iai lau whamanuia ia lātou whiau ma ngā luenga o le nei vai aso. Ma ia leo ina I lātou uma e lo wanganga pa ia. Mātou mana tua whai ngā mālo le atunu. Ia o atu iai lau whamanuia tai lātou I lau whamaun. Ma ia iai lo wanga le lei ia lātou whai unga whai le li ie. Whamanuia I le kāle sia malana ngā luenga tā lai. Tā lai pēa le tala le lei a Jesu Keliso malona manu malo. Ina ia o mātou I loa atili ai. Le soifua pēa o la ufio I o mātou o langa. Le alu o lau tala le lei le nei aso.
ma le folafolaina o lou finagalu paia i so se fatafai-taulanga. Ia aluia ma le mana lau tala lelei. Ma ia whaatoa teleina pea nisi e talitonu ma whaatuatua. O e lava o le atua moni. Iesu ke riso le alo ma lo wanganga pa ia lo matu fisoso anisili. E manu ia ai la matu malanga o le nei tausanga. Matu te talo le li ie so ani mai lau au auna whatau waa. Ai mese o se upu fola mo i matu uma. Ta oso ina ai la matu folaunga. A alu la matu malanga o le nei tausanga fou. O la matu te talo lea whaatasi ma te talo lilo o le li ie. O e o fia maua lau so sani o e o mamai ti ngā ina. Ia o atu i ai lau wha malo longa lo matu atua. O la matu te talo le li ie. Whaia lo lava finangalo ai leo matu lotu. Ono Yesu ke liso wala tuai la matu te talo. Amen. O la tatu toi pese il pese o saunia. Hey
launga le suafa mamalu o le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le ngang pa ia. Amen. O maua le matua i le tusi o mātaio, luas furuma le tolu, au au filifilia le fai upo e luas furuma le valu, e fai mamatua. Ma au te fai tau wina. Fa pea fo i au tau, o fafo ua mata ami o tonu i luma o tangata. A o to tonu, o tu tumu o tau le pepelo, ma le ami o le tonu. O manatu e fa mamafa o le launga, o i tā lofa, o se lapata inga o le alofa. O le oi tā lofa, o se lapata inga o le alofa. O le upu oi tā lofa, o lofa matalai nai, li langona ma fatia ma le o tia. Ao ni langona whanoa noa foi, ma le lefi e fia o le tangata. Ao loi ai foi, mase langona o le sai, ma le oi, ma le fetu. O no a mio, ma whati nonga le tangata e whai. Ao loa fi mai ai se lapata i ngā lofa. O se fe au e toe fangu whale nganga. Mo le taimi, ma le taunu unga muli, e o mai ai le whaamsinonga le atua le tangata. E sani lava o na uwha longo le upulea, pe a ote lo tamā, ma lo tina. O na whapea lea upu. E maisea pe a se mea te whaia. O i tā lofa se i lo o langa. Ai longa whape fea. Ai longa ai e te ola mativa mai fia ai ma whalo lo. O i tā lofa ia te oe ma lo o langa. Ese le tā ua o le oi tā lofa lea nai o tātou mātua. A wau i nai lui nai o tātou langona. Tātou te whaia i le mea le lei. Ai o tātou fuli tua i le whaia o le mea se ma le mea i le sa. O langona mawhatia ma le sa i lea o le finangalo o le li. I ana oi tā lofa e fitu. O lofa matala i le mta upule nei e luas fuma le tolu e mātaio i lana tū singa. O oi tā lofa na le fia ailo na finangalo. I winga ma mionga o tū maanga tusi upu ma fale seio. O tai o le lotu, ma tai o le malo. I la tōu o e wa whaalo longia i le sosaiete o tangata. Ma ua ave iai le wha mua tangata. O i la tōu ia e tausia tū la fono. E le ngata i tū la fono le malo. Au tū la fono foia le kāle sia ma le lotu iutaia. Peitai o le whaatino ina o lato tiute whaataitai. E fōlinga o lo le lei maami o tomu. Ai se le awala whaatino ai lo lato vala wina. E fete nai ma le wheau o le tala le lei a Yesu Keliso. Mana o onga tā ua mo le tangata. O le mafu anga lea. Ua oi tā lofai le finangalo le li. O no a mionga tusi upu ma fariseio. E taitu tusa ma le anganga masani foi lea nisi. Fai le mea lea o te fai atu e fai. Ai awale faia le mea lea o te faia ma o fia iai. O lona winga o whainga ia tusi upu ma fariseio. Na momoli mai ai le whiau la patai lea le li o Yesu ia na o onga. Mo lona au so.
Ma e na whaalongolongo ia na awa onga o le tala lelei. Ia alo ese, ma tau ma mao na lato whaataitai, ma lato whaia, mea o lo whaia e tusi upu ma whalisei. O le wha moe mauti noa o le ali. Ina ia ola lana whanau whatuatua, i ala ma whainga ma awa onga o le tala lelei. Ma ia o lato fesosa ni atu i nisi tangata. Ia lato i loa le tā ua o le ola e whaatino, mea moni, o le whaia o le ami o tonu a le tua. O lona winga, o i lato uma o e tali tonu, ma muli atu i leari. Lato te sa ili e tau sisi ma ola ina tu la fono leari. A wao i lato wa wha maoni lo lato walo lofa i le tua. E le ina ia vi ia i lato i tangata. A ia whaia ma whaatino le mea au pito sile o na le lei. Ma le ami o tonu. I le sile whangaati a le tua. E fitu o i ta lofa le li. O lo tu sia e mātaio. A le fitu wha e peru. O le nu mela wa ato toa. O lo na winga. O a matu ia maonga whainga sori tu la fono. Ma winga wha fōlinga. Sa ola ai tu si upu mwhale seio. I le ulu ai senturi. E ino e tausi le wha maoni. Ma wha tino le ami o tonu a le tua. Ai sua malie ufi ma wha lafi le angasala. Ua masani la tou i le ola wha fia ami o tonu i luma o tangata. E mapo tu la fono ai matau tia le ola masama mali ai. O le ala leo le feta lai o Yesu i le mta upule dei. O i tālo whai ate o tou ta waso. O tou whapilia le namu ai folo atoa le kāmela. Wa whātusa Yesu whainga le ami o tonu a tusi upu. O le ave o le whaamamafa i me le tā ua tele. Ai whaamatasi ma whaangalo me silion tā ua. Mea e le fia whailo aina. O lona winga wa whaaufi le mea monu. A ua whaile mea se ma le angasala i luma o le atua. Wa whaapili le namu. Ai folo a toa le kāmela. O whātusa fōi e lo tātu wali whainga ia. O i la tō o tunga mau sina i whafu. A to tonu o pōna i mango. O le sila le li i whainga whafōlinga. Na ola ai tu si upu mwhare seio. Lea ia fuai o na oita lofa le li. Se i ta watu le whiau la patai i lona au so. Ma le motu o tangata. O whainga ia e whaamasino i nai i la tau i le unga o la tau vala win. Aua momoli mai ai se whiau a lofa mole au so o la vaia. Ma e tali tonu i anteia. O le matau i le atua e le whai ai se whaafia mi o tonu i luma o tangata. Ai au na e whaia le wha maoni ma le loto mau lalo. Ma le mea mi o tonu. O le fina ngalo leo le atua. Ma o le fatu leo le tala le leia Yesu ke liso. O le whiau foi lea le profeta o Mika. Ya Israelu. Lea e whapea mai ai Mika. A whai lava wa le ma whai o na osi tau langa i le atua. I me sili o na lelei. Whai mai leo Mika. O na alea. Ia whai lea mi o tonu. Ia nau i le alofa. Ma ia wheo ai ma lo watua. Ma le loto wha maulalo. Io e le au soo. Le au soe. E mana tua foi ai tātou. O lo tātou whaia o se mea lelei ma se mea sao. Ma o tātou tala noa i le mea ami o tonu. E ino si ai o e mau e nisi tangata. O le telefoi o ngā luenga lelei tātou te whaia. Pe e te whaia.
e to atele ai o fili ma e wa fuli tua mai ia te oe. Pei tai o ata wa aia na o lou tangata i to tonu. O lou loto ele lei mama o le malu o lo afio ai le tua. Ma o ina e pua ina mai ai mea matanga o fie. O whai longa wa aia na i fafo o lou tangata kerisiano. O lo e tau ave ina pea le sa tauro ke riso i lo wo langa o a toa. O le fe au lea o le tala le lei mo i tātou le neia fiafi. E le se lau pasene foi, so tātou whaia o ni mea sao ma ni mea ami o tonu. A wā iai foi teimi wa tātou wola whaafolinga pe o tusi upu ma whale seio. E feika ai a tātou wā mio ma whai unga tātou te whai. Tātou te whau fiufi ma whai ai tātou mata pule pule. E tau i tātou o kerisiano au a tātou wha lafi le anga sala i to tonu o tātou ainga. Wa tātou ufi foi wha manu ngase ni whale tonu i to tonu au lotu mala tātou tāpua inga i le atua. Ai ale malo malana whainga malo. Lea foi e pispisi ai whai o malo. Iona tai ma le amio whātusi upu. E mamapo i tū la fono. Ai le amia tonu ma wha maoni le ola ina o le tū la fono. A ole fesili, o le a ea se fofo i e whainga wha mata pule pule. A le winga lea o le oita lofa lo tātou ali. O se fangu mo li po le tala le lei. Mo tangata uma. Ina ia whātino o tātou tiute ma wala wina. Ia tangia ai le amia tonu a le atua. Tātou te tau mawhai le mea e ngata ai no tātou mawhai. Ma ia tuu ai le tātou whaitu au ma le whawhia amia tonu i luma o tangata. A ia whaia le mea sao. Ma le mea sili o na le lei. Au au lo sila fofonga o lo tātou wali. O le wha amu ia Yesu i lana launga le maunga. O lana wha manuia fo i lea i tangata. Ma e o lātou tausisia lana amia tonu. Amu ia e fia ai ma fia inu le amia tonu. Awa e ma o ona i lātou. Amu ia e sawa ina no le amia tonu. Awa e o lātou le ma lo le langi. Tātou ngānu lue. Ma tātou whātaitai e ola ina hawa o ngālo tātou ali whaola. Ma ia susulu mai pēa lo na mana malama. Ma ngā lue mai lo na nganga pa ia i o tātou loto. Tātou te whai ai le mea sili ma le amia tonu. E vi ia ai lo tātou atua. A wai wha masino ina lava tātou. I le teimi e i uai a tātou whiau. Ma tātou tu ua ai le nei lalolangi. O Yesu ke liso le alo le atua. Na sili o na ino sia ma futu lafo ina i tangata. Ai maise lava ilo na nuu ma o na lava tangata. O na o le tala i ina o le amio tonu. Ma le hawa o ina o tangata i le fina ngalo o lon tama. O lona alofa na taui ai lana ngaluenga tala. Ina ia whaola ina i tātou uma o tangata anga sala i lo nā lofa tū noa. Ioe le au soe ma le au whafonga. Tātou te whetai ai pēa ma le taitai o mata pule pule o sātani a so uma. E whase se la tātou savalinga a mata o le tausanga. Tātou whalongo longo pēa i le leo mālu ma le musu mai o le atua. O inae tapasai lau savalinga o le lua o lua lima le nei wa tātou iai. E le lei ma mātongo fiai mea tātou whaia mo le vi inga o lo tātou atua. Whai mai le perfeta o Isaia. Wa momo o ia o nā tātou solitu la fono.
O manua o ia o na tātou wa mio leanga. O le awa inga e fi le mu wai tātou sai o na lunga lea. O na wha lava fo. Ua malo lo ai tātou. Ale fe awa lofa mai le sa taulo tu fua. Ia e wha mangalo atu. Awa latou le iloa le mea ua latou whaia. Ua taunu. Ua whaile nei mo oe. Yoe le au soe tu ese ia fōlinga fake o le lua o lua wha. Ai tātou fōlinga ia Yesu Keriso i le nei tau sanga fōu. I lawa mio le lei, ma ngālu lue ma le mata tau i le atua. Ma ia au ina fo nisi tangata i le tātou wa mio, ma le tātou whatinonga. O le ami o tonu, ina ua tātou walo lofa wha maoni i le atua. O le maliu ma le toe tu o Yesu Keriso. O ia lava o le ami o tonu a le atua. Ua liu tino tangata. Ma e le fake lo na maliu ma lo na toe tu. Awa o ia lava le alo o le atua. Na maliu ma toe tu. Ina ia whaola ina i tātou o tangata ang sala. Ia manuia ti ute ma whaiva o le neitau sang fau. Ai fo ia tuia i le atua lo no vi inga. Dei maso uma lava e whavavau lava. Amen. La tātou toe pepese i le pese o saunia. Le i whai uina le tātou tāpua inga. Wa moa no matu le whawhitei tele. Lau sunga i le li pule.
au sunga le whawhengainga ma le wharitua, mai se le nei o fisa malu, Radio Samoa, o le awa noa o mawhai o na maua le nei o sa, tātou te whaasoa ai le tala le lei a lo tātou a li whaola. Whawhitai fōi lau o whionga teito lau sunga le awa soani, ia mole nei awa noa tā ua o tu ina mai. Tau ia ina ia vea le nei a fiafi, ia male tala le lei, tātou te ngā lulue ma au auna, ina ia vi ia le atua i o tātou tangata whāntau wā. O lea tātou whā i ule te talo. Umala mātou ngā luenga, mātou talitonu lava, sa e loto lotoi le me nei. Mātou te le a toa le li ie, ilo mātou wola, ma le mātou ngā luenga o whai nei. Mātou whalango lango i le mana o lo wanganga pa ia, na te wha atoa ina so mātou le atoa. A le manuia ma le file mua oe le atua lo mātou ta mā. Le lofa sisi di eseo Jesu ke liso lo mātou a li whaola. Ma le mafutanga le motu sia pea ma lo wanganga pa ia. Ia i lunga lea o le nei o fisa whasala lau. Ia i lunga foio i mātou uma le li ie, ma lau whanau kerisiano uma i le lanolangi. Ia mata nei maaso uma lava, te ia o i le whavavau lava. Amen.
si pung mani o le kani sia pa tonga ke sano Amerika Samoa mai le pioanga o whanga i tua. Pa mai a tueli tātou sa winga rotu le ne fiafi o mea lava ne ana leo le tula e ono whai mana ba al pilingano lo tātou tua. Le tono le nā ua whaaponga le manu o le tātou tunu mo whaanongolongo tapai pia o ke nau pele mātango pia o le alofa o le atua. Pe ona ua le ne fiafi. O le taitai o le tātou sauninga ne fiafi o le sunga le whaipi au i a sa pati te pane au. O lo wapenau ngā lue marwhaitua i a lia, i lalo le taitai inga sunga le whape ngainga i a ka pareli sa sani. Ma le whaitua i a i melda i le kane sipa putonga ke siano sa moi o waraka. E la ngona lava le me malia i lumo le whaponga ne tua. Umi aso o mātou parabala ia ma le sunga i pe au ia sa pati ma mai sa mo nga lue po sa mo nga atu no ma nga lue foi ia ai mese lewa po mai po nei sa i matangi mai ono alum pa na ia onga mantango fiole lo fo le li sa unia la vale li tai me to e felo ia sunga sa pati o le sunga to ina ia talia te paleau lo nga lue foi e pa kan sai man rewa a be el fata wa le una fai ma fonga fa leo le polenga le radio sa mo le atoro ta to no ia e mai se foi le ofenga le to to fia le tua na yo tanto to asinsina mo moli atu fa ma lo ma fa tai lo sunga fai fe au le lo sa fia pa ia lo tanto tua ma tango fie ia mai fo le tanto fo longa a mata le nei tau sanga ma tango fie fa ma no si au le ne fia fi o tātou la ngona uma o longo i tino matangi nei e le tangata malana whaaponga mala whaanongolongo le mainga o whiau tāua o tāu wasa atu po le tātou sa i le amatanga le nei tau sanga fau mo mori o toi wha māloma whaapatai la sunga sa pati o mālona tā pena mālona sa uni whaapatai fo i manatu mai so tai mo le wa whai lotu ai lungo le ana leo le radio sa mo whaapatai no o maua le aba no fai fo ina so ta yatu ia mai e talia mai fo ia le alofa le tua pa un tanto e pei lai e si mai mama yatu ia nai moro so i fu ala le nei ia me so fa tua ma no fu alo bi ia le ia sa un ia le se ala lei se si tai me to e mala au e fo i le lo so i fu au ona ma fa tua se ka ne si e to ngan lo ai a batu fa ma lo ma fa tai ma lo ta pena ma lo sa uni fa tai le lo fo le e me se lana me alofa ma nga va ufo ai foi ia wala wala upenga lo tofi mortala ina le pinangalo lo tanto tu tana le su che riso ia nga le ia mo pele lo mano sil tino pa tani tani foi sei si pana amore ni kane sia ngan we fa mele ni ia mo so i fo tu lo tino sili le nganga ia me foi yo fo fuanga foi ia yo lo alo mo a onga tono ni sila nei famia le li ya la foi fang foi anga ya to foi nei to sang fo ya lo fa le li fa to no inga no program ya me so le kan si to ngan lu ya lo fa te la to foi le sunga fa fa nga ka fa le ma imelta
ia masol maro le kane sia pa tai mana tu man ngan wenga ni tu ia me se ona yo tatu tu asin sina lo pa fonga man ni fia fi ma fia fi lava ta lia fo le lava I malu ta puai ono le ato tola to mano si lo tano poi mo fa mianga ia I lunga le au penga wenga pa ia ne tua ia ba tu ia nei la le ia mo le poi na yo lo anga ayo ainga wo mai masanya me se kane sia po ile penga long topia le tu manga fa lo sunga pai pe au sa vat ia fa tai tele lo sunga le dia op so sani taito ia po lo sunga foi lo fa tino ina le nei fe au taua ia sa taitas ai fa tai tele lava mo le avanoa wa maua le nei sa ia o avanoa lava ile au maua ia tātou te ngā lulu e whātas. Nia rawa. Ia wāle whāsoa ile tala le lei. Wa whao ngā ina ele nei o fisa whāsala lau. Ia whao atua ile tala le lei o le whaalatanga le li so se vai panoa o le lalolang. Ia ao le avanoa o tuina mai. Ia e ile avanoa e mori atua ia lo whaanga I se amatu mai whiau sunga ia faleli sangi ma fatua e menda o lo malanga atu I Australia ina ono nisio fuanga ma fatataunga fa le ainga ia manuia lo lua iai le na tunu ia fo stay to te liu mai ai ia tatou fe loai I le alofa ma le anga le o le tua ia mo le foi alofa anga I wo mai masani o le tala le lei mese o la ufainga luenga ia maua pea lo tō malos a wale fe au malenga luenga o wala winai o tō ele tua manu ia foi o mantu a inga o lo nei o tunu ia e mese o sa moa manisi a tunu ia o atu le wha manuia le tua fe au mga luenga fe nga iai le ngata ili nei vai aso ia au tatou fō launga a mata o le nei tau sanga fōu ia au leo se tala la wa fionga taito la sunga le afso so ni manuia tele le sunga fa fengainga sunga ile li pule ma le faritua ma le ainga tai namba ya manuia foile ofisa nei ya maua lo to malosi mai le tua ya wale tautua ina ole tunu ma le fa sala la wina le ngata o mata uputa ua ma le anga tai ya mese lava le nei ava no taua ile fe au ma le tala le lei lo tatu o li faola ia si tala lea la sunga le au so sani tai ia manuia tele o faiva ia alo fangia fo ile le tua ia lo aulo ma le fanau tai ia maua ile tu fo ai le mano losia o lua tai lava ia walo lua vala wina ile ngata ile nei ofisa ia alo lua vala wina ile fe au ma nga luenga le tua tai ia manuia fo ile sunga li toi ina o lo tō ngā nunue. Tai lava. Ia awale tala li lei. Ma le whiau le tua ia manuia o tō whaiva. Ia maise o le nei vai aso ma o le whiau. Ia whawhitai. Tai. Ma rosa noa sunga vepe au sa pati whape nan whai. Anga lele li lungo ala uni a pese atu o le ala. Ia so I fua. Tau nu I maunta malawa pe loa I mariparitua ma no whala munia po I mana o longa. Munia tātou fo longa nito sanga po la tātou pe loa I pea. Mo taim nei. Lo fa tele atu mo lua ma no palo fa sai fo ia ya fa sai fo fa fitai
Ia
te vele tu le mai luas, pulu para bidu tu wa te ale tu lai fitu, tau tu ale Radio Samoa, su lima iwa tolu a mo. Maratu o lo manian, mano tātou tu no, o mapu atu I mauta malawa, ni te poi lungo le awala, pa manian e li, poi lo to soi fua, tau no I mauta malawa le anga leo le mitai, ni a poi mano longa, ni te poi wanga tu fe au mga nuenga, pa manian e li, au ni te poi tu tolu fe au mga nuenga sa iai, ia, penga misi alo kwa mo malo tu le ono yo mana ye fo lea mano lava nga wenga le fai mo vi inga lo tato to pata no fa to na to lo tato to no ta no fa lava fa pena penga lo sto pere tu so vine mano pale le aso por la ina tala le su che riso pata no fa tu nga fa no ta no fa ta flama ya tu no mano le tu no ya o por open pata no pata to mana no fang ya le lo for le di le sitting here to see mai tanto ile tanto manai lo vo la uso to pa pino tina to dio la to pa salanga ya la ngona sala mo to musu pele nga ngo le lim tu amno te la ngona to no to po to te me to musu to le nga pa io le li fo I mai pe fo io le wi na te mai ai le o ia mo to fo ya lo patilati ora na pana witi ya monia to mano longa o no po to mai ti tama tine to to na ngana no martasi le na mo o to manaya yo apa pe de lo te mine ya to pa ya ya mo lo fa no te me luma pa tai ma tu to pa la ba ngana na so fu ai la to mo na te to ya mo o to ya fa na na tu lo ya tu mo le ua lua mare api ruto te ane tu lai fitu mo ho le te me tala I tato leina ya so for malo le tunu patala batu ya lupe o le tala le tipi ma no lava pa tai ma pa mai ano sina ati mai merabat ya ma no lava le mai Sam Lotto ma le ainga pa tai sanele Yohane anga si hunt ya manola va faaptai John Mona ya manola va faaptai mapta mai le ya le ia som ya tangata la tola pe ngal pero I mal makpulpul pe la kala lo makpulpul ya per fingano le Jos Mona ya manola va faaptai pena ya sanele yone si ant ya tu ya se lina siosi ya manola pa tai sila nai mulia mai sina leo ya mlisel marle tunu olo pena ma puto mai lunga apia polinga ai so pa man mano Yesu Kiristo de Nazareta patalo pa tu aiso se moto nga se e moto malao malo le tunu pa ta to li ai olo e mo ti nga te no si le fia le tangi atu e tani mai lo tato tuo ya la mo po mai oni ia tua tu bale tu mau lo fa tu te mano lo ai ape no ia tu no mau mano tu lo ape na ona fa tu ni ai nga singasi mo tu malo ia fa mano longa le ia pa ia tu pa iane pa ifo ia mau le mano si ta tu te nga mo ia malo ngalo ai lo fa te la tu por clame so se mo tu nga singasi ia le file mu mlanga le le li lo fa tu e te mano lo
Moe
Dari ye tau si mai si pong mai lang papayao ngo mai si o ta tau tu no sa mo pa mai atu ai por klame wa si singa I mo tanga sengase me ye pe senga bi inga lo ta tu tua fai ma vai manua ta oto ai lungo lo moenga bawa ya e mata pa ne nganga le mata ngo fio le ri o ya labo le po mai o po mai o lo fa tu tua e te mano lo ai alofa te natu programe so se mautanga singase mauta malawa ya te ro nei matu no e mau alofa te natu ya te mano longa le ya te ton spa pongo nei programe na sa mo pe ata so ri le alofa mananga le ro ta to tua sulema bi rute ona ta le tu la valu ta le valu to e fa lola le urwa ya alofa Tani tu la iwa manu malo le upo moni tau runga po le stau tua le nei po. Ia pa malo pa tau malo le senu pa pong pong mai. Tari tonu wai mauta malawa. Malo pa malosi ta po inga le nei aso le aso ta po ayo ta tau. Tupa tasi ayo tau pila ngalo mo ta tau loto. Ma ambil bi inga le tua wono mea matstau wono bi inga i aso oma mai se ua. Tuna e tupo le vai aso mo na lava singa. Tau si mai le ulu papo, ma le ulu fane, ma lu tia ai lo tau soi fua ma le tātou wola I awa lofa le li. Ma lorfa ma losi tāpo inga pa mulia le li. Bi ia ai le li. Ia pia po leo pengalonga tutofi, por ino tala le so keriso, pa ma lorfa aptai. Pa tala batu ia, ai po le aso I loa I fale upolu, ma se lusa sa foi lo ma puta mai mala ai o mi le ngo ka le spulu ngo ma us lo ma puta mai mala ai press pena stania yo ka penta mai ngapa mala ai lo ma puta mai ti maru pe foi le fianga ya pasa malu kama ka wa anga ma pretua ya fia shura rualo ya ruta wa masking o ruta pasa malu ma fia no patu mo to Jenny manta ya me la to umalawa o lo ma puta mai lo fa te la fo I mo le manu le tino I Lane Hush male a inga ia ko ko lai sa le fiafi a ngai or par sa mi ngi so ko ma ngai ia ke le so ia pa ta lo batu le ko linga paloli o te linga o te nga vaia po o te linga le lali ana o ta la va ia ma no lava tai ma tanga le lea so mo le tātou tofi ea ma lo fionga te a kono lo fono se tātou e kānesia ma lo si ai ia lo te latu au tanga beia sa pātā mo le whānu I mesoli ma lo tātou e kānesia e paka asai wari ma tua whane hanga sunga to ina ia ma tanga whane o ngama tu e ala ia ma no whānu ia manu ia ma lo longa nea fiafi ia o le tāna manu ia tāna manu le tātou programe pe ona suia inga mai ai le vai aso te nei pai suia inga mo le tausanga pou ia tātou wanto ai mo le taimi nei le watu mai le balu a le programe leo o le toi whaolola le ua ia lofa ia ma le manu manu le upomoni le utu atu le iwa tu mau ai tātou wo ai ia e po se swinga se staimi ala pe na lava ona pa ino atu ai malo ten mara tunu ava pela o ye se aso soifua ia mo le no te min nei ngale lua mi ngo ke ngo wa o se longo toro vitu ta se lima I toro numera pe ava pe o se aso soifua pi famia la sulo januari lu o lima ia ale ia la ta dieta to program le tu la manu
Se pong mario na kare sia, ka toriko male pi anga tau pusi, wa se longo, tangi. Tavi tu lai mai ono minute o na tāne o nei tu na malu he pamri atu ia manuia lava o i la tau pamnatu ino aso i fuele so ia toi pao popo le nisi tau sanga stele so i fu mo lai tātou o ngā mo ia malona pingano lewa tapen mai ia le sungar to ina ia fiu kuini ta ana ia papena po le sungar to ina mano lo ia ni a tau a Francis Hana ia leo tapen mai mo le proklame e toi paolola leo lua ia lofa se mai lau fa ponga sa mo Toi whaatal whatu sa mo i lau whaafonga ma lau mai mo mai fo i le tātou por kalame whaawawina mo le nei fo i tau sanga whaamalo le soifua whaamalo fo i le taupati i sauninga o le nei fo i asa te tolu sa whaamanueina i tātou sa mwhawna mo le amanoe o tuai fo i malu e tāpo i atu i le atua manatu nisi vaenga o le lalolangi i tātou te leo teimi tusa ia e mātou te fia whaatalo whatu ia i le whaafonga mai fo i tātou Paul Kalame. A vea lawa o tau o malo whaatoa a le nei Paul Kalame o le toi whaolaola le ulua i alofa. Ia mātou te fia lava e au auna. Ia ma tau mawhai fo i le mesili e a watua ia whionga pa ia le atua a walau tau whaafonga anga. I le whaanaunanga ia tātou i loa tonu le whina ngalo le atua. Mo tātou muli ta ia i e tusa molona whina ngalo. Na fio mailo tātou o tua ala ia Yesu i le nei lalolangi ma soifu ai o lona finangalo alofa ia toe whaola atu tātou o tangata ua pa ui le angasala. Ma le whanaunga leo le nei Paul Kalame ia tātou toe manatua le ulua ia lofa o le atua ia te oe mau o i tā ua o tangata vai ma le toi lalo. Whaatalo whātu i le mamalu le au whaingaluanga pa ia le atua I ta i kalesia i sunga I whawhenga inga mo lātou whalitua ia maso se whale o si taulanga lava o lo mawhai o na maua mai tātou po kalame ma fia e whaafonga mai ia te tununga ia o le nei whai fiafio se whaamnianga I lau whaafonga anga whaatalofa I le sunga ia Francis ia o se whaife au ua ofo mai lona taimi so san mai tātou po kalame ia e mamoli fa malo mo fa telo sunga fa finga inga ia e le o ia te au ia se tupe tongi sunga fa finga inga ai te tonu o lo o sila le langi mai fa manuia mai sunga fa finga inga fa telo fo ina mai fo yo le to mai taleni manga va e fa so a toile finga pa ia le tua a wale fa fonga anga si o tato tenu fa talo fa tofo e sunga ia taito fa malo lava I la sunga le au ia mo le tautuaina o se tātou atunu e le whaingofie ia le tau mawhai e tausile e kalesia ia to e sumai foi e tautua atu lo tau mamalu Samoa ai vi ia le atua o lo maua e nau auna le soifua maloloina I le lofa mai o le atua ia e fol te tununga wafe atu le oti ma le maliu I nisio tātou ainga ai aua tātou te loto vai o lo sila mai le atua whaafonga ina I le atua lo tau whanonoa mai te tonu ia e whesoa sonia te fo I nei Paul Kalame e wha maise ma wha mawhana whana I o tau whina ngalo mawhikia o le mātou te talo ia I le mawhana whana o le atua I o tau whina ngalo loto momoia ia au tātou o mawhutai I le nei afiafi mana tua fo I lātou I tono mōta ngase ia e maise o no whuanga o le toese ia ua maua maile awa noe whaafonga mai I le tātou Paul Kalame ni a fiafio le tāma tātou pese ia ona whaifo le tātou tau.
Uno mo ilo wao le au whai le tātou te talo. Lo mātou tamai o i le langi. Me vi i whaia e o mātou loto. Whapea fwoi le whaafonga anga na i o mātou tangata sa mo i le fiafi. Mātou te avatu le vi inga, le whaetanga, le whaamanuma, le whaafiteite le lava. I lau teite inga, ma lau tau singa lo lātou soifua mo lo mātou wola. Whai fwoi le mātou toi mawali nei a wanoa mātango fie. Mātou te whewhaasoa i au a fionga pa ia. Mātou te talo le tuele nei a fiafi. Whaamole mole i e whaamanui e le whaafonga anga tangata Samoa uma o maua mai i le nei pol kalame. Talo i ngalue atu le nganga pa i o laua fio. O whanau naunga o mātou loto pe atu samalofi na ngalo. Ia fili tangata Samoa uma e moli ma whaia lofi na ngalo le tua. O mātou o ola masoifua i se lalolangi o whaingata ma pua ngā. Paulava lo mātou sulu whainga mo lo mātou whamoe ua na o oe le atua e te mawhaia mea uma, o mea whaingata, o mea leo o iailo mātou poto mo lo mātou mawhai. Mātou te whaalangolango atu i a te oele atua, e mātou te maua ai le manuia. Talo e whamanuia lau auna, o le a whaasolo fina ngalo le nia fiafi. Whamanuia fo i lau auna i a taito i le. Alua e fo i vaenga masini le nia fiafi. Aua nei manu malo le te apolo, a ia maua e lau atunu o Samoa, le whamanuianga e ala i lato whaafonga mai. Ia whamangalo mātou tangata, taria leo lenga e ala i lo suafa pa ia Yesu. Amen. Ma lo se formanuia whaafitai lava whitalainga e whiu, o po whaapirainga ia le ngata whaile tātou tāle sanga mori atuai i lumo le tua, i le taita inga whaleanganga le tātou au onga fhoi, o le tātou mta upu. Ia wā lava toi whaolaola pēr, le tātou lua e alofa, le tātou whenga iai, ma le tātou tamai o le rangi. Pe ona o tā ua mua, e le mawhai ona tātou toi whaolaola le lua e alofa le tātou wā mauso a tangata ma to tonu a inga. Pea tātou le maua le alofa leo le tua. God's love is very unconditional. E le aise ai a inga o le alofa o le tua, alofa pe lava o le tua. A iai la mea ka the confidential love in between each other. E ngaka e le vā o le runga alii, a le vā o mātua whanau, o le vā o le tasi tangata ma le tasi tangata. E iai la le alofa la le o sia po o tau tonga le alofa le confidential love. O le kako alofa fo i lava le tua, o lo kako osi whengainga ma le tua. O le mea ngai ta ua e conditional love. Longa winga e ela ngai a inga, e ela tu unga. A whaita tu te ena lo le tua, ia nga moku sia la ia le lua maftanga ma le tua. Ia ona maua fo i ngā me ese fo i na ia o le orua i alofa lea. O le toe so o le leile lua i alofa lea, o le toe so o le lua whengainga ma le tua. Tā tau ma le tua pe ona so o whengainga rapaiponga, le so o le whengainga o le vā o le uso o tangata, i ona toe maua fo i na le maftanga lea. So this covenantal love po o le alofa lea wha le whengainga, e mawhai o na motu sia, pe ono o le tātou lava whiriwhiringa. A o le alofa i o le tua, e le aima se aia inga. E alofa le tua e o lava le tātou oti. Po le a lava le tō langa tātou te o lai. Ia o tātou lai fua i ai. Le tātou alofa i le tua e whai loa ina. E o lava e le avenhae i tātou le langi. Ola o maulo tātou alofa ma lea. Ma lea tua. Tā tātou wha solo mai tātou po kalama lea lo o manatu wha umai na fiafi nei. I le mea na whaia, leua whaia a mata mai a matanga whanau o Yesu, le mea ua whaia le atua mō le tangata. O lea la, e te tau ai peo na so o pēre tātou whengainga lea le alofa i le atua. A wai alofa mai le atua. Mua lava, na whanau mai Yesu, mō tātou, he was born for us. Amen. Emmanuelu mo i tātou, ai sea, ona ia le mawhai, ona liu le tino tangata, e a vea o ia mawhaola i tangata. Le mwhai se angelunga sau whaola tangata, a wai le iai o ia le tu tino lea. O tangata, e whaila ia Yesu, a wai o ia o le tangata, o ia fo o lea, le tua wa iai la le so o tanga o le vā, o le lalolangi po o le tangata ang sala ma lea, ma le tua e ala le tangata a toa lea. Ia whapea fo na soifua, lena soifua i lalangi ne soifuanga atotoa. He lived a perfect life for us, so that our imperfect life, when we believe in Jesus Christ, and Jesus' perfect life is accounted on us.
It is a bookkeeping kind of thing. It's accounted. O leo ua ta ua ai tātou tau i le ame o tonu ai. A Yesu. A Yesu le sa soifua ai le langi nei. So he did that all for us. Ma leo Yesu longa sa tauro. Ma leo Yesu fa mai ua tau nuu ana ia to tongi ato o tōra tātou ang sala. Ma to tongi tātou ang sala. Why? He died for us. Nei ma leo mo tātou. Olona to e tū foi. To e tū mai Yesu mo i tātou. O tātou. Lona manu mā lo le sa ngau eli ia sa fusi e lo nao. O le whaasino na i le manu mā lo ai. O O Yesu. Yesu o tātou manu mā lo foi na e ala ia. Ya Yesu. We will never win a battle against Satan. But Jesus did. Amen. So we win a battle against Satan through Jesus our Lord, who won the battle for us. Leo ua fold le leo nga ie, a wā foi. O leo ua manu ma, Man malo. leo ua manu ma lo. Tātou o le vai aso rena tea, le wha uma nei. O le ngā luenga Yesu o lo whaia, le teimi nei mō tātou. Amen. What is he doing now? A se aua tuai nā whio mai ai, wana whola mai alu to e sau. A lewa lemon fantali, because he's doing something for us. Amen. For us. So Jesus is doing something, and something la lesa kako kalangoi ai. O ia o le tātou puluvanga. I le vā o le tangata sala malea. Tua. Tua. A whai loa ua e sala mō, ua whaali o ang sala. Mo tu ina atu ia Yesu o tau ave Yesu. O ina lai tu o Yesu e whai mapuluvanga o e malea. Malea tua. Malea tua. A o le tangata le whaali o nanga sala. E le mawhai o na tu Yesu e pupulu le sala lea. O ngai le ia vea le sala ia Yesu. Yesu. A tau mele o tau ave Yesu tātou ang sala. Jesus bears our sin. Bears where? As the high priest of those days, as the priest in the daily sacrifice, the sin sacrifice, he bears the blood into the sanctuary. He bears the sin into the sanctuary. As Jesus bears our sin. He paid it in full. But his perfect blood, he's taken to the Father and shows the Father, Father, ta mai o lo toto le ato toa. E ta lia mai le atoa. E ala ia te au e ato toa. E ta lia mai fiu. E ala i lo toto le ato toa. Amen. A fai foi o lo swafo siaki. E leo e la fwai. Lo ola ia Yesu. E tu Yesu mo oe. E ta ua le mea na o le pulu. Pulvang. Puluvanga. O le si tu e ta ua o le fautua. Lea la sa ia le, sa ia le au osi taulanga whengenga tuai ta ua au sade vi. O tu la fono na o singa taulanga. Ua wha umatia i runga le. Sa tau. O sa tauro. O leo to iai nei a wā foi. O leo ua tau nuu le ata o mena whaasino iai. Ya Yesu. Ya Yesu le ata o le whale fta whai. O tato iai nei le whale fta whai e whale langi a. Amen. Tato so era veaso rena te ale tosia e pelu. Ta mai le tosia e pelu. Ta au pui lima. Mo Yesu lo tato osi taulanga. Sili. Sili. O ia o le taulanga sili. Ta mai le ia o le tua o loo ata li i oe. Ua o whanaua oe i le aso nei. Ma tau lei whai upu nā tātou te toi whao ngā ina pa tātou o tu se salamo. Nā, le tosi vēt whengai ngā tuai, o loo ata lii oe, o au whānaua oe. A o loo ata lii lea, o oe o re osi taulanga siri. O aila la ta lii o le tua. O Yesu. O Yesu, o te ua o le ata lii o na o liu, Tino i tangata. le tino o le tangata. A tō welo le whasolonga na tu sia petelu e pelu, ma ele pelu e valu o le ano leo o me o tu sia toa ia te oe, ona o le mea pa ia ma le whare whita whaia. Whare whita whai moni o le langi. Pule lang. Ma whare whita whai lea sa whaia le teimi o Mose, o mai a teimi o Yesu, o lo tū pēo o le whare whita whai o sui i le manu manu, o le atale nā. O le ata le nā, o le tala le lei, e whaasingo i le amatanga o ngā ruenga ina ua whasi ta mai mā moia le tua i O Kolkota. O Yesu. O Yesu le. E le ngata la o hia ta mai mā moe, a o Yesu na ia ave lava lona toto. E le ngata no fotu o ia, e whai mataulanga, o ia lava o leosi taulanga. A o ia fōi wā ave lona toto, i le langi. O le mea ngai whaia le osi tau,
O se taulanga. Ua avea fo ila Yesu mo si taulanga. Po le puluvanga o ita vao tangata ma. Ma le atua. Ma le atua. Tangata le ua. Tangata sala ua. Salamo. Ua salamo. E pelum ta poiva sa tātou ta ua fo ifa mai o le ala e seliona. Pa ia. La tātou te eva. Aila le opulea o le ala. O le ala e silion pa ia. O le ala. Ia tātou manatua fo i. Mai Yesu o au nei o le ala. Le ala. O le ala, ma le upo moni, ma le ola. Ma le ola, e leo i atu se tasi ta mā pe a lea. Pe a le ui Pe mai a a le Yesu. ui mai a te au. O le ala lea. A tātou wa ai fo ile le tusi o ngā luenga. Ngā luenga lo na mata au pue e se fulu ma le ono. Yeah. Suma le ono. Yeah, ngā luenga mata au suma le ono fa iu pue se fulu ma fitu. Alua na suma le ono fa iu pue se fulu ma fitu po le ala la ea. Ia lo faitauina. Ia faitau mai. O mau. Ua fe muli o ia Paulo. Ma mātou. Ma alanga. Ua whapeani. O auna nei tangata le atua siri ese. La tau te tala i atu i ate o tau le ala o le wha o le tanga. Ia. Le ala fai mai la tau te tala i atu le ala o le wha o le tanga. O le ala le upo Yesu o ia o le ala. O ia o le ala o le wha o le tanga. Wha o le tanga. O le ala o le wha o le tanga. Tātou le tu se salamo le sa uta ua ia mātau ai lo me leo lo ua te li oi. Salamo e fitus fuma le fitu. Ia, alona fai upo e se fulu ma le tolu. Bo e fitus fuma le fitu, alona fai upo e se fuma le tolu. Ia mai lava le te mio le whenenga tuai. Sa fai lo mai foi ia le ala lea. Ai fa asino lea. I le whenenga fo ia Yesu. Ia lo faitauina. Ia, fai upo e se fuma le tolu. Le tuai. E pa ia lava lo wala. Ia whangata ina, lea tuae e pa ia lava lo wala. O le ala lea e whaasino i ai le nei salamu. O le ala o le atua le i tonu o le fale whetā whai. O no lea e le o tā ua tā tonga ngana. A tus pa ia whapertania e iaia i isilo minga e le tā ua ai a telefo isilo minga. Peila lo minga tuai lava lea e tā ua le King James Version. 77, Psalm 77 and verse 13. Thy way, O God, is in the sanctuary. Thy way, O God, is in the sanctuary. Lea le ala lea. O le ala, o le whaola. Tanga, e mantua la. E le whaola ina tātou le whafta whae whengingo tuai. The Old Testament sanctuary was a gospel in fika of the reality of the gospel of Jesus Christ. Amen. It was a gospel in fika. It was the old way. O le ala tuai le whaasingo i le ala fau. Le ala o tau nuu mai Yesu o ia o le ala. O ia o le whanifta whai moe. Mo tātou. E le ngatala o Yesu le taulanga. O ia o le si taulanga. O ngā luenga le whanifta whai ma le whanifta whai atoa. O le whanea pitanga. Wa pitanga Yesu mo i tātou. O Emmanuelu Yesu mo i tātou. O ia lo tātou whanifta whai whare langi. Ia, kere lava ia hawa o ngā whionga le tua. E whaasingo lava ia Yesu. Jesus is the polar star of the whole Bible. The whole Bible is centered in Jesus Christ. Ia i rose vahenga o tuspa ia por whenga fau por whenga tuai tātou te whaitau ina. E kauang kā ko makau. Po le ale mele i e whaasingo ia. Ia Yesu. Ia Yesu lo tātou whaola. Ia, sa kā ko ka ua whaile. Ka ko study verse te ale ato tōre leo Yesu. E perum tā ue fitu whai pelua suma lima. O le me whaile me whai o ia na whaola. Pea lava. E ngata ma liu sa tauro. Alona ia tau avelona. Toto. Like a continuous dance. The past continuous dance. Whaola pea lava. Whaola pea lava i e whaalata atu I le tua even our time. That was why it is called a past continuous dance. Leo langa whaapai eina. O e whaalata atu ia le tua ona o ia. O lo o soi fua pea. He still lives today, now. O lo o soi fua pea ea. E fautua mō I tātou. See?
whanau mō tātou, soifua mō tātou, i soifuanga lau langi, ma liu mō tātou, toi tū mō tātou, wa whia ele langi mō tātou, o lo a vea Iesu ma whautua mō i tātou. Mo i tātou. O menga ka ua ole puluvanga. O Iesu, karo whaia Iesu. Mene. Ka kō mai lana ia re so onga re vai aso re nei, o ni moni mau o nisi tu sipa ia, ma nisi fo i apostolo perfecta. E winga fo i a Iesu lo tātou puruvanga. Tātou te amata mai la tu si a Timoteo, mua Timoteo e lua. Mua Timoteo e lua, a lona, mua Timoteo mta apo e lua, lona fai upo e lima. Ia, a lona fai upo e lima, ia ma le fai upo e ono. Wa e tō tasi, Ia, le kata. atua. E tō tasi fo i le pūlu vanga i le atua matangata. O le tangata o Iesu ke riso lea. Whai upe ono. Ia, O le na fuaina o ia, e whai matongi ola. Mō tangata o malawa. ia, a wai tō tasi le tua tō tasi fo i le pulu Pūlu vanga. vanga. Wai la le pulu vanga lea. O Pulu Iesu. vanga i le tua, ma lea, tu vanga le tua ma tangata, tangata. o le tangata o Iesu Iesu ke Keriso riso lea. lea. Ai se haua ta ua Iesu i, ai se haua ta ua ai, e Paulo e a Timoteo Iesu i, o le tangata o Iesu ke riso, e le whapea, o le alo o Iesu ke riso, po o le atua o Iesu ke riso. Ai se haua ta ua lupu tangata. Lasa manatu i ai. Ia wale sa soifua o ia o le tangata. Ioi. A lo tu mau pea ia lo na tino Atua- tangata. A lo tau ave pea Iesu lo na tino tangata. Malona i tua tua. He is a human divine God. O ia o le tangata tua peve tus pa ia. Tus pa ia is human divine. It was written by the words of man. A le meaning of it, the meaning thereof, o le meaning sa umalenganga pa ia, that's divine. A o tangata, ma le peni o tangata sa tu si ai. O le atua wa liu tino Tangata. tangata. Ia, o le winganga mafuanga whamaia o le tangata o siu ke riso. Whamaina whai upo e ono. O le na fo ina o ia e ia. Fo hai i whea. Lewa saule past tense o le na fo hai o ia e ia. Fo hai i whea. Sa tauro. Kolkota. Fua i maliu nunga. O aina fo ia Yesu. Fua i lava i. Fo hai lava e ia. Ai sea, o ia lava o le osi tau. O stauna. Langa. He gave himself for us. He offered himself for us. Mo I lava whaasa kaulo e la konga. But they did not crucify Jesus as an offering. But Jesus offered himself for us. Mo tātou. Mene. Fa mai mangia ngai mau o le ua fo ina o ia e fai matongi ola. Le hadisi upu. Mo. Fai matongi ola mo tangata umalawa. Tongi ola mo tangata umalawa. A redemption. He is our redeemer for everyone. But the problem is, only those who have received Jesus to be their redeemer, that Jesus will redeem him. Jesus will mention our name in heaven to the Father when you accept Jesus as your redeemer. Amen. Redeemer kakaleo nga kokongia la wola. Nga kokongia lo sala. Na wo tutongi. A faila e te le faali o wang sala. E le ma fai e sum tutongi ng sala. Ai a fai e te faali o wang sala. E faa maoni o ia maneami o tonu. E le ngata fa mai e faa maa ngalo ai toi faa maa. Fama. He forgives you and clean you. Cleanse from all unrighteousness. Amen. All unrighteousness. Ang sana uma ke mi umavai. Au ke mangaku. Fape o e tangata sana. Me ai. E fina ngalo le tua so se tangata lava faali wanang sana. Fina ngalo le tua ya. E fa mahalo. Fa mahalo ia teia. Ia, on kako so o mai le kako onga ire ngeia fia. Kako mai lo ire. Kako vaenga ka ua ngei a lo kako ngeia
o ngisi kusi e whaasingo ia ai. Ia Yesu. O ngisi kusi e whaasingo ia Yesu o ia ole pulvanga. Kusi a Paulo. Kusi a Paulo le kale si Roma nom ka koe valu. Ia o lona whai upu e tolu suma wha pēr le whai tawinga o lea mau o ke riso o ia na maliu, past tense. A ua toe tu, lau fu past tense. Toe tu mai lava o ia o loo, lau present tense. Lau te mi nei. O loo i le tu ta matau fo i o le tua, o loo, another present tense. O loo fautua foi o ia. La me Yesu o loo fai o le taimi nei. Fautua o ia mo i tātou. Look at the words. Fautua mo i tātou. He mediates for us. Amen. For us. Hallelujah. Lei umanga luenga Yesu la lava tu a Yesu mo tātou. Tu Yesu mo oe ma kanga sala. Ori le langi tangata ang sala to tasi pesa mo whoever it is. Or whaari lea le lofo le tua ia tātou. O le apostolo Ioane. O Ioane so pele. Tosi mua le Ioane le pito i tua. Alu ta upu e lua fai mua. Fa pea meire nei fai upu. Mua Ioane ta upu e lua at fai upu mua. O ia te i tātou le fautua i lumo lea. O le tama. O ai lea. Yesu Keriso lea. O lea la fai mai ai, o ia te i tātou le fautua i lumo tama. O Yesu Keriso lea, e o foi la apostolo Ioane. Lo moli maui. O lo moli mau o Yesu, o lo o fautua nea. I lumo lea. O le tama. Man tuana tusi de Ioane. O kasi ia Ioane on kusinga muli ia. Kusi Ioane foi le evangelia Ioane, ma kusi kolu Ioane. Ma le kusi whaalinga. Nga kusi le wa le vanga fo Yesu ina langi. O kusi muli fa ia le tusi pa ia. Kusi e fo e Ioane. Nga mua ai kusi a Paulo. Mua maua kusi le Ioane. Nga kusi a keimi fa ngu ai o ia mokwa. Pata mo maualan keimi kusi ai. A lea ka ua Ioane le toi tu Yesu o tea. A lea ka unge o loo langa keimi lea ua levanga fo Yesu ina langi. So it is the present time of that time that the book of John was written. O kusi mua lea a Ioane. I ka kolo le salamo lea. Salamo se lau se fulu. Salamo se lau se fulu ran fai upo e fa. Le lo fai tawina. Ua tau tō Iova. E le salamo ia. Na me le tau tō ai. O ai Iova lea. Le tua le. Tama. Fa mai le upo Iova. O oe lava o leo si tau langa e whaamavau. E winga whaatasi ma meksa. Teko. O hei la leo si tau langa le whaamavau winga whaatasi ma meksa. Teko. Le whai mai le salamo. O tau tō ai Iova. O Yesu. Mana tua foi. Sa tātou whai tauina le maunga ma le tosia e pelu. E pelu e lima no na whai upo iono. O oe lavana ea. O le osi taulanga e whaavavau e winga whaatasi mai. Meksa teko. O lena si i me la apostolo Paulo inga le e pelu e lima non whai upo iono. Nga ia si ia male salamo lea. Salamo e salaus furu non whai upo e wha. O lela ka kilo. O Yesu o whaiala na ngā luenga o si taulanga mo tātou. For us. E ser ka ua. E kaulanga la monga e ka kōle a rofa le ia. Ia Yesu. Ia Yesu. So se kemi e kau kalangoa i mea i e whai Yesu mo kākou. Po le maliu, po te tū, malanga whau kua mo kākou. E kaunga punga i tōna tātou lofa wha fau. Koe whaolaona kākou a lofa kākou ni whaola. Amen. Le langonga le te tau no o mea tātou a. Ia, pe isau whasoa, lesa me iai. Mene kau fisia. Ia. O le mene whai mai whaali e wang sala ia Yesu. Ia. Ke wal sis whaali long kōlua ia po sis kanga kaleanga sala i le wha mangaloi. Ai whaali ia Yesu. A walala e whaali ia te ita ia le ang sala ia Yesu. A wale anu fua kaulis.
Ai te Ai talo. whai o sa uanga sala I loko o lua. E ke whaalia pē I loa. I lo. Loko o Lo fol. lua. E ke ale whaai pe ke ngai whai se mea valea I liska ngaka. Ia. Whaali ai, e wha bewhenga e wha mai rea kua e wha mangalo, le wha mangalo. Ai o le wha mangalonga wangsara. E ngā o Yesu lava. Ka ko ke le ala aku I se osi kaulanga. Po ai lava le whi au, po ai lava le osi kaulanga. E kau ka ua pe e mamalu lo langa le nei. Ngā o Yesu lava, e whaale lang sala. O ia na tau veina lang sala I lumo te mā. Awa o ia o le tangata ngati ngā lofa whātasa I moa. Mō tātou. O ia o le tangata a o ia fo o lea. Le tua. E le mawhaia se a ngelu o na tau ave tātou ang sala langa ele I liuti no tangata. Tonu ka ua ho I le wha mangaloina I sisi a tangata. Seisi tangata. E whaing whaali la kanga sala E whainga whaari. Ai le mwhaia loko. E wha mangaloa o e fo I le lo tangata. A o leanga sala. I le Wha mangalo ia ele Yesu. Amen. Sa o le le ia. E wha mangaloa o e lo to lua pa wha pe ese mea ngā wha le kong lua wha. A o le tuanga wha mangaloa le sala la. Whaftai. Ia. Whaftai. Ia maa ia kere le fo I wha so mai. Ia. Ka koholo le whai unga la Apostolo Paulo. La se whai unga la Apostolo Paulo. E winga nei mea. Ka koholo mai la ia I le e pelu lea. E pelu lon mata upu e wha. Ole unga po conclusion. Kasi le wha ungalo e Paulo le upu le ole nei. He comes to a conclusion. So se kei mea e lua kua whang whangalanga. Saul ole nei. Saul ole nei. Saul therefore. Lawa a maisanga I unga sanga. Sanga whamakalanga e pelu ta apu e whaalo na whai upa sfumar wha modifiu e pelu e whaalo na whai upa sfumar wha Tūlola. ia ma le se fulu ma le lima ia Whaitauina. vai tau mo whai upa sfumar wha O le nei, ua ia te I tātou leo si tau langa sili. Ua fio atu I le langi. O Yesu le alo le atua. Ia tātou tāo fi mauai I la tātou e ta utino atu. ia a leu manino mai lava I o le nei o ia te I tātou present tense leo si tau langa Sili. e leo lau sa le vi o ia te I tātou leo si tau sanga sili ua fio atu I le langi o ele ngā fio le langi O Yesu. o Yesu. Io le alo le tua. Fio atu o ia le langi o Yesu o le alo le tua. Ia tātou tāwhi maula. Ma le tātou tino atu. Pēs tātou tau toonga. Osi ngā whea ngainga mai. Ioe. Whai loa le sala ma osi lo whea ngainga mai. Ma Yesu. Ma Yesu. O wha mai lo le whai po suma lima. A wai le ia te tātou se o si taulanga sili. E sili ea. E le mawhai o na ti ngā lofa whaatasi mai tātou. I o tātou vai. A ua whaoso ina o ia I mea uma pei o I tātou. A ua le aise anga sala ia te. Amen. E o ia miksa teko. Ang sala. E leisi heisi. O le ua stau langa lau sa le vi. Anga sala fo. A foi e fai foi la tau tau langa e wha mangalo e anga sala. A o le iulu la tau I tono le mesi sidin pa ian man. A o Yesu e leisi anga sala. O ia o le osi tau langa sili. Leu atu mo I tātou. Pa maila e ti ngā lofa o ia. Mo I tātou. Ia ka ilo lau sa le vi. Ngā alo e awer le kaulanga po mea ki ngā lofa mo oe leo e wakul kaulanga. A o Yesu e ki ngā lofa long finga ngalo. O okul ka maa. Ai oi le ka maa. O lo toto lea ta maa. E ta lia mai o ia. E hala ia tea. E fautua o ia. E puluvanga o ia. Mo I tātou I luma o le atua. E le fa pe foi la fa isfam sinonga fa pena a o Yesu no avelo na toto. So se tasi lava la fa ali lang sala o sala bom fa ali lang sala. Ma ve Yesu o lana wo po lana faol. Mo nali. O fa mangaloina lang sala. Amen. Le ngata fo inga fa mangaloina fa mai le fionga le tua e fa fofonga mai o ia mai le langi I lona tatalo. Amen. Amen. Yeah. E ai la ia, e ka ura two phases of redemption work of Jesus Christ, e lua I ku o le angaluenga tongiola. A Yesu. A Yesu. His work on the cross was completed.
The work he came to do was completed. But his plan of salvation is not completed yet. Life o kua mo i tātou lea. I le langi. O lona ngā luenga lenga sau e whai, it is finished to pay our sins in full. To pay our sins in full. Laua wako kongi. O ngā wako lola ia o le li siki lea. O le li siki, o le koko. Yes. O le whea ngainga lea lea ua watu. O langa sacrifice la, his sacrifice on the cross was a blood shedding. The blood was shed. Ai o langa mediation work, po langa mediatorial work, le whai ke mingi e ka ua o le blood sprinkling. Peila vo leo sikaulanga, leo o osi lea, le maa moe, was shed, wa malingi lea, le koko. O ngā alu leo leo sikaulanga le malu, wa sau-sauinga lea, le toto, i Kalevario, po o le maunga o lea, maunga Golgotha, o i nganga wha amalingi nai le toto. The blood was provided, and it was shed. A o le keimi ngeila, o lo o sau-sauinga lea, le toto. O leo si taulanga ngā renga ngā. Sau lava Yesu no ni a toto, e manongi e tātou i lomo lea, i lomo lea tua le langi. Ese le mātanga o fia ngā ruenga o le whaitaulanga a whenga inga tuai. E whaasingo mai le ata Yesu le whai mo tātou i le teimi nei o lona lofa. So the blood shedding was the work of the provision. O le awala lea loa tuina mai po ua saunia le tua le toto. Saunia lea le mā moe. But the sprinkling blood was the work of application. Lewa apply po ua whaatinoina. Lewa whaatinoina le sau-sauina le toto moe. Mo tātou. Pe ingo whamtalainga fwoi mua le toto fwoi leo mā moe le sa ai kupito a. Fasil mā moe tātia inga, the blood was shed. O leo ua malingi toto. Ai saul a ngelu ka kia pere mā moe inga malanga koko. Ele whaolai. Ele whaolaina. E o tia le ulu. Le ulu matua. Ai mai lale koko ngā apply lunga lea mo pou. Ia e ngā laha le pāsea e loa e ka o le Passover. Passover. Ka ula le pāseka. Wa pāsea le angelu le oki ka ia ka ko a leo ho o lea. Leo le whaolatanga. So the whaolakanga la, leanga provide that koko i Kalevario. But that blood has to be sprinkled. Pe una vali lunga le. Ei. O lea lava lai sprinkle le Yesu langa toto mo tātou le. I le teimi nei. Ia. On kako mai lona ia le. Ia di kako, kako lakalaka fo kako whai u. Kako karangoa i le meka o le ala fou. Le ala fou ua whai e Yesu mo tātou. Le ta ua tātou o le whengainga. O le whengainga fou. E pelu lona mata upu. E se fulu. Pelu mta upu e se fulu al whai upu e se fuma le iwa. O le nei le au soe. Wa tātou sa o loto e ulu atu i le mea. Sili ona paia on le toto Yesu. Whenea. I le langi. O le langi. O kako sa o loko e ulu atu. Kemi ngei. You're here. Au kako o ngaka o le langi. Kako kakalo. O atu i le langi. O ngā wai. Yesu. O Yesu. Le ala o toi whaitawina le whai upa suma le iwa soolo e marisa fulu. O le nei, nga winga, o le unga. Le au soe, ka koula au soe. O tātou sa o loto, e ulu atu i le mea sili ona pa ia, ma mau lele langi. Ona o le toto ai, O Yesu. Yesu, o ai lo o, tātou, whamaino le whai upa se fulu, e upa se fulu tātou o ne iai si sile le iai, i le ala fau, e ola ai, Le lusful. Pai po los fulu o ile ala fou e ola ai. The new and the living way. That's why Jesus says, I am the way, the truth, and the life. The life that brings the living. O nei o le ala, o le opomoni ma lea. Ma leola. Tau nu o mai ai. Ai Yesu. O le lau kako ho o kunge i le ala fou. E ala i le toto whaambalingi Yesu. Ua sau-sauina nei mo i tātou. I luma o le tama. E le o tango Yesu i sau-sau e whapea. E le whaile whaatino, whaile e pātele a. E le sau-sau whapea ko so le atalanga.
O Yesu mlana ngā ruenga sau wina no na ia soifua e lumo lea. O le tamā. E lewa peo ole Yesu ma se unga koko e runga le langi. It's a figurative language. O lo ave Yesu longa ola nga wha malingi. Ma ua sau wina po a watu i lumo le tamā o le ala. O le ala fau. Amen. Kako mai le lisi vaanga le ka unga kako. O se quotation nga o se kia mai langa wale mwhainga whai se kako PowerPoint e mongo e waku lunga kako screen kako i paitau. Le tu stala lau i loa le ta mai tae ngoi Ellen G. White. Ellen White na ia tu sia le tu si e ta ua o le Desire of Ages and page 25. O le whanau naunga o tupulanga i tu lau lua suma lima, lo whaita winga fra Britannia, o no wha Samoa i nā tu lea, wha fonga. God has adopted human nature. Who is God? Jesus. Lo adopted yele human nature in the person of his son and has carried the same into the highest heaven, the same human nature. Jesus carried to the highest heaven. It is the Son of Man who shares the throne of the universe. The Son of Man, no le langi, shares the throne of the universe. Not the throne of the universe. E the throne na ngi sila, el pala mia ngi sila throne Samoa, pala mia Samoa, whalenga kupo Samoa. Or the head of state. The throne of heaven, Lord share the human. Hallelujah. O le humanity o ai. O Yesu Kiriso. It is the Son of Man who shares the throne of the universe. The I am. The I am is the daysman between God and humanity, laying his hand upon both, upon God and humanity, upon both. In Christ, the family on earth and the family of heaven are bound together. Hallelujah. Amen. Le la fa mai le fa sa mo le o le ua tau ave ne le tua le na turo tangata e ala ilo na alo o Yesu Kiriso. O na foi la ua no foia nei le langi se tasi o suile o le tangata. Ile no foa tau tupu o le langi o le atu lau o le tangata. O Yesu Kiriso. O le atua silisili, the I am o ia o loo soifua pe ia. Fa mai o ia, o le atua ma le tangata, o loo tuu lesi ona a ao i lunga o le tangata, a tuu lesi ona a ao le langi, wa fai maso i to tanga o le tangata soifua. Ma le atua o le langi, hallelujah. Amen. Koe fa mai la ia, lesi anga si itanga tusi ale tasi. Desire of Ages, o reiku lau lai, valu se lau kol suman fa. O ke le kusi. Valu se lau kol suman fa. Christ enters into the presence of his Father. He points to his wounded head and his pierced side and his marred feet. And he lifts his hands bearing the prints of nails. He points to the tokens of his trial. Fa mai lona ia ele. Fa mkalanga fa sa moa lea. O Yesu Kiriso o atu o ia lea. Ile mea o lo iai le tua le tama. Na ia tusi i lo na ulu lesa. Lesa manua i le pale tui. Na ia tusi fo i lo na i tu. Na ia fa asino i o na vai ia na tu ia i fao. O na ia tusi lo lea. Of his triumph. O ionga triumph. O na tangata ia ua manu malo. O na manua. Hallelujah. Amen. Wa ia wha singo luma o te maa o manua. Awa mai ro lea, I did it for them. Na ia tusi ro lea i la tau ia wata lia. Manua o Yesu. Manua o Yesu. Amen. Mai le whai punga, he points to the tokens of his triumph. La tau ia ua man ma lo wha tasima.
Ma Yesu. Mene. E se le tā ua o le nā whaitau. Amen. O Yesu. Lana ngā nuenga lea whaia mō tātou. Everything he does is for us. Tu ua le langi. Tu ua mafuta ma angelu. I le spirit realm, or spirit worlds. Tu ua paneta lo soifua ai la tu le yo i elang sala. Au off o angelu. Off o angelu langi o matai mai le la tu ali. Le la tu tai tai ua liu le tino tangata lale ua ang sala. Ma matai mai angelu uma and all the unfallen worlds. I le temi na whanau o Yesu. Ma le temi na o Yesu i le satauro. A ma leo o Yesu. E na ua whaatonu loa i le tua le angelu. Immediately swept down. Levang whaakani le angelu. E sa wia se whakoi whakoi kuia. Yesu, but he was waited, longing, looking at the Father. When the Father started to command him, suddenly swept down to the earth. Fudi le ba. Toi tu Yesu, makai ka koe angelu. Lela, wa iai nge Yesu whatasi matama wana tau ave le tangata. Oe maa le tino tangata. Tau ave lona tino tangata. Wa iai ele so tanga o le langi, makai ho. Kau ke maa ko maa iai ke visiano. Once you accept Jesus Christ in your life, you and I are in heavenly places with Jesus Christ. Amen. O leo wa iai, ua tau tato i ngoi luma lea. O le tua. E luma o lea tua. Ma nei le to se whaadinga mua whai upo e wha. Mai whaadinga mua whai upo e wha. Ia te o tau le lofa manuia. Mai a te ia o loo soifua, na soifua, o le a fio mai. E le pe e ese le whainga ko se yoange, e pe wha pēr la pakako whamkala inga. O le na soifua, ai o loo soifua, man tūla sa maliu, ai o loo soifua, o la le si unga, o le a fio mai. Ka kumka upur vaso le la sau, ka ko oro vaianga lea. He's coming back for us. Hele ke ifa mai Yesu e aru koea. Ko sau, koea fio mai. E koea fio mai mo tātou. O Yesu la. For mai, that Jesus was and is to come. Was, nesa tino tangata, maliu, lowe le langi, is i le langi, and is to come. Ese mangai ole whamkalanga ko se wharinga sa iai o ia tātou whatasi mai au was, a laua isi ngai le langi, ai e toi e fio mai. E toi e fio mai. Ka kong ka apuranga verso le la sa. O le la a fio mai e su mo oe mahau. He's coming back for us. Whano ole, whano no. Pea te ua fio mai e su aluna o lo sunga e ole alu. Ia e. Ia e. O le whanau naunga na i tatou o uma mai e su. Ia whawhera pa aru oe le waku ia e whai aunga. Ia o menanga. E ke la ngonga e oe lau waha mai. Mai Yesu. O le kemi ke kadia Yesu, au ni e koe mangaku. I ang salo mawai. The devil reminds you of your past. The devil always tells you what happened yesterday. Saoli. Sara mo ken whaero sala. Don't think back of your past. Amen. And if the devil reminds you of your past, turn around and tell the devil and remind him of his future. What is the devil's future? It's going to be burned in a lake of fire. Oe ma, le ai. Wha ma ngalo kako, e wha ma ongi o ia ma wha. Koe kasi ala sa upu lea. O ke leo kako kalosanga, au prayers. E koru akali ala tua. Ha mai lea tua, io e lela a whaia le mea ngai ki he mana o ai. O nisi tali, mai whaatali ile io o le taimia. E wha loa tuai. Ele io o le taimi e watu ai, ele whetau I taimi nei. O le se tali o le tua, wha mei le ai. Ele whetau I ma oe le angai oe. A lela o suinga lau te talo I seisi me siri atu.
A fai e talo I le tua mai ola te whamangalo ang sala. Then God has no option, but He will say, yes, I will forgive you. E le se kari se koru. Kasi ar kari. Yes. I oe, o ke whamangalo ia ke oe. Pole ar ka koleanga. Kasi ar kari Yesu. I oe, a whai whaari ka kong sala. Whamai e whamaongi le kua langa upo lea. Mene. Nga ke whamangalo, lea whamangalo. Ai whamamā ka kou pe o ngā mā o ia. Ia vi ia le tātou langi whamanuia le tua sa moa. Whamanuia le tua I la tua. Fia lawa whaalongolongo mai nele tio sa moa. Ia tōna fwoi marpokalame fwoi le nei. Ia tātou langona le tāua. Ia le alofa o Iesu mō tātou. Whanau mō tātou. Soifua mō tātou. Maleu mō tātou. O longa lue nei o ia pulvanga mō tātou. Alonga folfolanga. E toi a fio mai mō tātou. An misia le aso la sau. Whaua ua tātou mta au tātou te tālo. Le tua. Yesu ke riso whaftai. Whaftai su. A nganga pa ia whaftai. Tai lawa. Whaftai a wafoi. O laua fio. O loa nganga. O ia lea, ua o ia I mātou. Ma whaalau tele mai I mātou. Mea malama na o mai lo mātou a li I whaola a o soi fua I le lalo langi. O lea foi, ua e toi whamanatu mai o mātou loto. Ina ia mātou saramo, mātou furitua o mātou leanga. Mātou o mai ia te oia vea I mātou o au so, your disciples. Ia mātou muri lau a fia. Amen. Lea tuai, o le au wha leo ina lo mātou te talo. O a mātou anga sala. Whamole mole lea tua. Le aisa mātou mālosi, mātou te liu e se ai. Ai mātou te o mai lau a fio I lo mana. Amen. Mua le tua, whamangalo mai a te mātou. Mua le lau. Petsosa ni mai lau a nganga pa ia. I le mālosi e mātou te manu māloa I pēr. Amen. Ei ona manu māloa Iesu. Whaftai lava Iesu. Hoi whaia nei mea malava ono loa lofa ia te I mātou. Amen. Olo e tau ave lau le tino I mātou, ma e tau ua mātou o uso. Ma e tau ave pē I mātou I le langi. Amen. Le tuare te mā. Ie whaafonga mai, e ala ia Iesu lo alo. A nganga pa ia e tūma pēr ia te I mātou. O le whesoasoa ni siria I mātou, I aso taitasi lo mātou ola. Whamanuia sa moa. Whamanuia so se tasi mo whaina māua mai. Io Iesu. Ia le nei a onga po le nei whaasalalaunga. Whamanuia foi le nei a la leo. Io Iesu. E a wala mai ai, pe a wala tuai foi. Ni a onga whaalea Io mai. Iesu. Ia awa le whangaina o tātou o langa whaleanga. Amen. Ta lia lo mātou I whanua. Le tuai ala ia Iesu ke riso. Lo mātou puluvanga. Lo mātou whaola. Amen. Amen. Tau atu ia le tala. Tau I tangata. Tau atu ia le tala. E o lai anganga. Tau atu ia le tala. Tau I tangata. Tau atu ia le tala. E o lai anganga. Tau atu ia le tala. Tau I tangata. Tau atu ia le tala. E o lai anganga. Tau atu ia le tala, tau I tangata. Tau atu ia le tala, e o lai anganga. Tau atu ia le tala, tau I tangata. Tau atu ia le tala, e o lai anganga. Tau atu ia le tala, tau I tangata.
ia saunia ina, le o la tanga mo i tā ua. Tau atu ia le tala, tau i tangata. Tau atu ia le tala, e o la ia nganga. Tau atu ia le tala, tau i tangata. Tau atu ia le tala, e o la ia nganga. Le tusi, ua lata mai le unga. Ua tuia lo wolai au au nai mo ia. E whaao lai nai oe, a tomalo a inga. Tau atu ia le tala, tau i tangata. Tau atu ia le tala, e o lai a nganga. Tau atu ia le tala, tau i tangata. Tau atu ia le tala, e o lai a nganga. Alonga polo inga, au mai i le tama. Ta tongo atu ia, i nuu uma. Ta toto atu ia, le o le le tala. O Yesu amaliwa tatu sawa i numa. Te tonu matalia, a wako na oia. Yesu le whaaola, le ala i manunga. Ta toto atu ia, le tala fia fia. A wako na tamai, le nuu malo ia. Tau atu ia le tala, tau i tangata. Tau atu ia le tala, e o lai a nganga. Tau atu ia le tala, tau i tangata. Tau atu ia le tala, e o lai a nganga. E o lai a nganga. E o lai a nganga. Se Maria Peter Crichton, io e ta o tu ia le tala, io e o lai nganga. Pamai tu ele tato por clame per ponga malo tato tunu i le nei po i fiafi to pa rola le o ai lofa pelene sunga to ina malo ro le a tau a Francis Hana pa pe o sunga to ina ia piu Queenie ta ala mri po ia to na o i lunga le wala ia me po i malo longa nei po to po me po clame i le baiaso Sa mo mua pe a tātou ria le lopa maranga lero tātou tua te tono lo mria tātou tunu o le ne po i vaenga o le pō le o tātou mo mai file moreli po la sana sa sulu Januari 2 te tonu sa po i maro longa maro le tunu nei pō Ono minute on tāna le tula iwa tāna iwa o le tātou toi programe maro le o pomone i pasta titi san pe mar patue a tānia Fatalo patu ya Ropeta Pele Masina ya pape foi mi ai foi Herman Cots ya manola wale le map mai lungo le tato apio o linga mai lenga tuliatu pape foi le sunga ya eti tasilimu manola map mai malo le tato tunu umuni foi malo longo le nepo le malo le tato tunu ya le po o tape mai ya so nga ya pas titi salpe mar par tu ya tani al tato por clame pe on fa ido atu mar manole o moni pe mai el tato bi ingale
Chala lau whaalo Ia matala whai totoa Olo uloto Sauni e talia Le pai mai O lau upu la wapionga o te olai O lau upu o le sulu I o uvae Le bala bala pa Fo ilea I o uala E papoto ai Patonu ai Le soi puanga O lau upu e paia E ai le mana Wa o falo I le upu mai lo Hallelujah. We worship you, Father. Wonderful Savior. Wonderful Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise Hallelujah. Thank you so much, Father. Ne fo yaso matango fia tama. Ne fo ya fia fi wa uli mai o tangata tama. Uli atul fafte tele. Fa malo fafte tele lava. Praise God. Fafte tele lo mato watua I mea uma au taimi uma. Amen. Uli mai fuli ne fia fi fa wa wino ne pol kalame tama. Leva non fai to on na te tala. Hallelujah. Fafte lo manatu sho mato watunu pele. Praise God. Siti u alofa me uma le matina sho lava ina fai wina. Hallelujah. So se Samoa tama, so se meo le afafonga mai e nefia fio o sila mai. Praise God. Wea o le tua te sila fia, le tangata malona lonto o whaafilo isi manoonga. Amen. Whamalia se ngā lala whasa loto isi loto o mawhatia si tia ni a venga ngau sia ni amo I le manolo upu le nea fiafi. Hallelujah. A whengao yo ia ilo nganga pa ia whaonga ina leo la whata waa wana ni au au nei whata waa. Amen. Molo malo molo vi inga o vem whamanianga mo Samoa ne fiafi. Praise God. Tu mau alofa o lau fio lunga o tangata I so se me o iai. Amen. Malu pui pui e leo no. Hallelujah. Le manolo to Yesu whaafta iatu ele I maliu fuolo walo pele. Praise God. Whaafta iatu e lefo I fua lau upumoni o lo ola o lo ngalue. Amen. Lo fina ngalu e whate onu ele o le loto le tangata. Ia via o e neima so uma. Hallelujah. Ia lai lo walo pele o Yesu te talo al whaafta itele. Thank you so much, Father. Baptized Amen and amen in Jesus' mighty name. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia vi ia le alo whamalanga le o le atua. I le nei fo I vahenga le fiafi. Ia soi fo manuia si o tatou atunu pele o Samoa I le nei a fiafi. Pena ona atua atua I le au whatalofa mwhawheloa I atu le polkalame manu malo le upumoni. I le nei a fiafi. Whatalofa atu. Whatalofa atu foi. So se whawhenga inga lava mo la tau whautua. So se tai lava so se tovini. Whatalofa atu polkalame. Whatalofa atu foi au sinsino Samoa. Ta mama tina matua. Se ia o lava ialo ma whanau. Whatalofa atu foi so se tasi lo whapena ona no whatapua e mole nei polkalame. No whatalo foi wale nei polkalame whaonga inala o na whatawa. Upu fulfola le atua. E ala malisunga ia titi salepia. Ilu sosoani o le angang pa ia. Ia whatalofa atu fola o na ia taito. Matunga lue nea fiafi. Ma longa lue e whamanu e tele le atua e lausunga. Ma le ainga. Ia whatalofa atu foi. Le uso nea fiafi.
le nei ministry, sunga whawhiangainga mo lātou whaitua. Ia whaapea lava ia Maves Esele Kalesia. Mālole no whatapuai. Mālole talo. Mālole whatuatua i le atua. Mālole alofa i le atua. Vi ia le alofa maleanga leo le atua. Lasi se whatalofa nea fiafi e le sunga fo ia titi. Whawhiangainga ia o ia wan na o se au na whatau waa. Whangaina le atua mai se soani lo na ngangpa ia. Ia lo mau e pele malo si whaleanga ngai. Au nai pele atua mfolfola le upo le atua. Whamanuia tele le atua e lau sunga. Whamanuia tele le atua e whafonga anga sa moe le nei fo ia fiafi. Le swafa whapepelo Yesu Keriso. Praise God. Hallelujah. Amen. Ia le li. Praise the Lord. Ja, sui fu manuia Samoa. La tunu pele. Ia le li. Ma tia le whanta wāle tangata tu mau aulofa le tu e lunga ona tangata I so se mea o iai. Wai o salamomoni ma whantua tua ia Yesu Keriso. Ia na ua wha leo ele. El tina sia pele le ma whanta alofa ia. Ia le li. Ele sisi sua whaisiri atu. Whaafiloi ma whanta alofa tua ile pa ia la silasi. Ia le li ona vaenga sese. So I fumanuia le lofo le tua. Tolu fitu te sirima iwa tolu. Ia no mera whaina e walau mai pe amina mia se fisosoani. Ne fiafi. Ia le li. Ia mo le tangata amina mia le fisosoani. So se vaenga le tusi pa ia te fia. Mana o mia le fisosoani. Ia na wa onga e meise a. Ia o le tūlanga I lo na wa onga ma whanta onto pea. Ia pe te tau pe le te tau. Na saua fo Yesu ia o whapena, o whaloa le mea. Whesiringia ka ngaka Yesu e o aionga so o whesiringia Yesu. Se ua fo ka kokaimi ia e ele tatonu ngai whapena fo I. Ia ai manai alu po tuspa ia. Ele mawhaianga e maonga pe ele fiai. Ele ngata e mwhaina wha le tino ai o le whaau e whale nganga. Amuia e fia ima fia feinu ile a miotonu a le tua wai mao ona I lantou. Ai le fia kausami ele ale me ai whale nganga ia. Tu lo oe keika e whanga e alu mole ia whapenga. E whainga e makango fia lau kau mawhukanga nge yaso isi. Se whasi povi o se se whalai e rengi. O le alava se sapasui. Ia o se po amu fo I o ngi yaso a. E ngata e mawai e uma lona malosi malona o ngā. Ia ala maneia ia pia o na ngā lala lo loto I le fina ngalo le tuale le naupu. Amai se nei vai tau lo tanto iai ia ua. E leo mawai. Mau wakusia mea ia e fulangi sisi mea. Mau wakusia mea ai. E pakia pakai fo sisi mea. Ia e moni ama whamaoni le upo le tua. E moni ia o e me tutupu e le tutupu momua ia e me whapena o ni whailoilo. Ia ai o le whamtalanga le tuspa ia Samoa. E le ia ma se se iloa. Le aso le antali o le tangata. No one knows. Amen. A iet kanga ka fia kalangoa mai ma fia launga mai ua ia sila fia. O se fua vaia lea e dangerous gale. Ai alofa I le tua e fiola mo le tua. Run far. Run away. Amen. From anybody. E tala noa whapena. O le winga o le whamtalanga. I sesi whamtalanga. Lona winga la unga le kuspa ia e le kalkongu le kuspa ia le nata ngata. Amene. Tala le kuspa ia e le iloa sesi. Te whaitau iei pia moso teimi. Al mantei ona e lua wha. Nei loa skangaka. E o ai angelu la tau te leiloa e el whamtalanga tispa ia mai o fwoi la tari o tangata prefer ia Yesu Keriso. Pe a tala no lea I le ona I tu watali I le mission na sau o ia whataunu. O lungo le santaunu o whataunu wai. A tala no e le tu matau tia o ia lava o le tua e lena o se atali na mata o le pepe umano le tua malosi ta male whavavau ali o le file mu. Ia ona le lilo leo se mea I luma o lana si la whanga. Praise God. Tati tia fua me uma.
Hallelujah, lo ia te ia foi le pule o mea malava. Ai ono pol kalame lentua. Ia lo o mai e foi se si foi vaanga tau i le vale o le tamama le tali. Ia e usta ia le tali i le mea foi ron tamama pol fina ngalo ron tamama. Me ke le foi ia se mea o meu ke vai il ko ma fai o me fongo ke foi o me finga ngalo ron tamama fe me foi o nga. Ai amingoi foi la le tali. Ele songa mingoi. Ai amingoi foi ia e mingoi ia la. Ele nga ka manguia a mingoia manguia fa longo ka ka e fa longo fa mo lolom tolia ia ai sa ve o lungo le tanganta ia ele ola ma le fiola e tu sa ma le finangalo le tu ala lo na lo pele viene li me lo po Yesu che viso se le anga kele o kose o mai foi le mio tonu a ile nei o langa fe mai a tanganta sili lo na mana o i le po liuri ia le anga le amio tanganta ele mana o iloa le mea lai fai, le soifuanga la iai, ia ai. Ia le filfilinga na le tangata ilona soifuanga e whatau nuu ma ola i le o langa nei. Ia ai whawhitai le tua. O le ale ngungu wai, le au ave fe au, ia pei e fo ona whaongai nei le ola whatau wa ale ne fo e fiafi. Mani aso to toe, ma aso o mawae. E tau alanga ina pea le lofa tu noa sili ese o le tua soifua. Whapeina i loa le tangata soifua. Wa lava ma te toe le mena tupu i lunga o le sa tauro e whai loa mai ai Samoa o ia ole atua alofa. Amen. Ia via le li. Praise God. Praise the Lord. Ia lo hir ka ko vala ori nge fia li. Ia. E mo mer ka ko moli ia. Ia la ka unsa ia si ka ia ka ko vala u fa talo fa tu nga fa lo. Ia so fo mo ia la songa fa se ngai. Malo la verso fo manuia. Via le li. Te o pale ia matu ma fa mo mole. Si te fa ma la mota si mai la songa de che talenga le Yesu le matai de lima fa po suto. E ne fu ia che i cacciano. Ma si o ton massimo le la io. A fai manga o le massimo. Se as me fa ole fa mai, ole ri no le fa mai. Ala fu no fa ku sai tato le massimo. Ala tato me fa ia tu le nano no fa tu sai tato o massimo. Amor mole ai in estar ka teno fa manga ai si. Mole ano su. Le faina fa tai foi le mafuta mo le ne fiafi. Nga tia lo tanto fata wa. Praise the Lord. Ia. Feso soani atu le fiafi le nei. O le fetalainga Yesu e anga ia Israelu. E anga fo i na mo i tapena ia le au so o ia pola apostolo. Ele apalaia ia tanto. Fatu a fi ia tanto i le whamatalanga lea ina ua whatau nuu por kalame lentua maliu Yesu ke riso mo wale avano tanto o nuu ese le iei Samoa. Fatu a mawhailona tanto pipi i le melea a ia Yesu lo wolanga o na avele o tanto ma whanau o le malamalama. Ia o upu e whaongaina o le masima e au ngā o le malamalama e au ngā. Ai o le fatu alto o le whiau e mana o mia Yesu i le o langa o le tangata soifua. Au noma Yesu ke riso tu lou ia po le ale a tamai o le ale tele o le tamau ainga o le ale tua inga tangata au noma Yesu ke riso e whaifua. Vi ileri. So e le whaingo whiena plai ma claim le tangata e uia o lea wa o mai Yesu ke riso. Ia ai ia manino sei tu lou o le tele o teime o ia Yesu le ana feta lai foi manino Yesu le sitaimi ma fai atu se tasio tinale sa sulu atu e fia mana o mia le fsoswani o no o sionalo ua o lo foi le o lo leanga po o lo whapolonga ina le nganga leanga ia o talina Yesu na e whafonga ai e manino i e monia e leo kako e ina ua whatau nulo i lungo le santauro o na iei lola i o le pitanga o tanto e whatetau i manuia o le tua ala ia Yesu ina ua salamole tangata ma whantua i lena mariu e le siang sala. Praise the Lord. A le masima, ia, e prefer la vai la wali, ia. E leo kako, se tu lou. O tu sai male mafuta male nefiafi. Ai a whapela o tātou i o talia le whaoltanga e o mai le teimi le nei. Ia vi ia le li, ia nam whaila o tātou le masima, o tātou fui le malamalama. O i tātou o tāu whana wina i le alofa tu noa sili ese. O le tua soifua, ia pou le mele na whamatala i e whatatau fui le wali ia. Ia mai a ngalo lolo masima ia wali sia nga e mai ngale se tu longa nga la foi fa foma a masolia tangata
E mana mia Yesu, o iwa mea umaiai a whata oto e whapena e o selo na nganga malona whamatalaina. Ai o le whatu a toa, o le tuspa ia a toa, tu lou Samoa lau whafonganga o Yesu le tari. O Yesu Keriso, na whaasata roina ia o le whaotanga lo tātou i polkalame le tua. O Yesu, a o le tele o me whetala ia Yesu Keriso, ai lei maliu, ia mo Israelu e le mo Samoa, se tu lou, le nea fiafi. After lau so. Ano winga o a whapela o tō masi. Whapela o taulanga ia te aule malamalama. Taulana e taula o le masi ma. Ina ia sumu. Ina ia whao onga le hanga ka kenge ngefu. Ina ia lele winga o onga. Ina awhaere o onga. Sorry. Ia o onga. Ia sumu ko le malamalama i tangata. Whamole mole alo su. Ia, okay. Ia, la tātalono ia tāua tulou o tāua o Samoa, i o tātou o tangata whametuspa ia Samoa i tāua i tātou o le whanaunga a le toa sā. Nuu ese wha pau pau. Ai a wha maulalo lo le loto tangata ma wha tuatua ia Yesu o le na maliu e leisiang sala. O na velo leo tātou o le whanau o le malamalama i se sila whamtalanga. O le tāua o le masima ia pe a whaise mea kausami po se mea ai ia e pe tasteful le ele me ai mangai ele me ai ele isesi tu ai Yesu lo olanga e kele anga le fie kanga kolkingo alopu moni e mana o mia tanga ta uma isa e le o ele wa o Yesu le tonu ia te o mau e mana o mia fo ye listanga ta ina ia veita tu ma fa moni anga moni stanga ta pe fona wa o Yesu yo no so por kalame le tua sauni Yesu ko fo ia ma ia ola ia fai nu uma lava ma so o upu fa nga ina ai le fatu a tol fe au ia lave ina le tangata, ia ola le tangata ma le mautinua, o lo ola mo le tua, e ala ia Yesu Keriso. Ai a whapela ele o ia Yesu leo langa, e mawhaina veo le tangata lotu, tūlou, e se alkanga kaloko, e se tangata o salamo moni matalia Yesu, pefon fetela Yesu, a le pa ulawa le fua o le saito i le ele mapalai, e tu mau ale mentasi, e mawhaia claim, tūlou, ke lo wa fia Samoa ma fai au claiming nga me mala ngo kanga ka o ka ko al masima ala le ia Yesu yo langa ia la ngofo masima o la ku Yesu fa fo langa la unga tanga tama o tanto o le malama ia malama o la ku le malama moni fa fo langa nei malio tanto loto pe fo na a mesial temi a maliu nel tanga a tu lo ne fia fo ta mafuta me fo ia la fa sidi ia penga nga maliu o kanga mai ia o fatasi tu nei moleri ya fa kasi le yola mole tu ele sala mo le ai fa mole se tu lo o ka ku ke se tu lo o ke ka sa mo ka ku ke le pala fu le tu ya tato upu e lo le la au i ona fu ai o le lo fo le tu al fetalainga na Yesu haleluya ale pa u ale fu o le saito ile ele mapalai e tu mau ale metasi ai pala lo fa melo mo Yesu o le ale tu mau fu la lo olanga i le o langa sa e ola mua i o le ola polonga ma le toi lalo. Au le a e ola, e wha fia i le tua, e ui alu tātou whatau wa. E ui aiso tātou vai tau mawhai. Ia ai wha whitai le tua. O surrender lo tanga tei le tua. Ia nai ala infa meila apostolo Paulo ua tau a mio tonuina fuoina e leo ni ngaluenga ina nei mita se tasi a o lona lava lofa tunoa na ia mua ia lofa mai ai ua tātou lele ai o le leila lea, ia lea loe, ma whaina whaonga ina fo i lea upu. Instead o le, o ona po le masima, ia ua le leia tua i maliska ngaka. Le leia i maliska ngata, manuia i maliska ngata, ma ola i mo le tua i aso tutoi. Praise the Lord. Le whama maati na o sia, masfoi tau sa, e nefoi, ia. Ona lama, maramlama i whama i na lausua ta whenei. Praise the Lord. Ja, maar lof af tijd telefoon. Je te loso, je pult te maar voor, maar voor te mij. Aan leile li nefjaf. Fast zo voor je money. Praise the Lord. Hallelujah. Maar ngofie. Maar ngofie ole tele hier sorry. Fa ta yo tato loto mal fa ma lalo tu lo Samoa. Lo pa yo lo po le tua. Ai mano mia le nganga pa yo le tua fa ya o ngaina le upu. Ala me foi na o kele ngal se le mea. Ala me foi na ke sida ku se ku lo yo pu lo wa ia ka ku le ulu se tu lo o se tala la tama i fa malam la mai le tele le fa le tonu le ya va ya ku ya o kau mai kalinga.
O se vai kongo se ia vai aku o lai pulo mai ai. Se atalata mai e whaamatalata ia le te le o le alu se o lo o iai e tā ua tele le upule tau talangia te malo paulo. Ia e tele tangata na lantou coachinga a e le o even themselves o la lava fo i e tau waso il tele o mea. Se whaamulmole ue te ita o le tala noi le upole tua e le o se tala inga o se lotu. So se vaenga lai au i le upole tua e au fo ila o na o wina ma whaamalama maina i le fesoasoani o le nganga pa i o le tua. Le se tala inga o se lotu nge keu fu ola vela vea kulko ue kale sia ngia wa onga ma e le fia. Ia malia la lausunga, ele whakafa la lupo le tua se kale sia, ele whakafa se kangaka, ele whakafa se whaife au. O le upu a le tua. E au ona whataunu e tusa malona fina ngalo. Molona vi inga. Manuia tangata e whalongo, talia mal whamaulalo matu mawai. Vi ia le ri. Anga le le tua. O le tele io meri e tau alo na wha malama maina. E lau tue pa i makango fia fo le wha soa le. Alu so fo porta maa. Ia peona yele ne fiafi. Ia o le vaenga mua na so soani. Ia ele o tatuna ave ia le fitala inga ile taimi. A ua yele fisota inga pe afa pea o oil Samoa ua salamo moni ma wha tua ia Yesu Keriso. And then you can become ia ole masima. E mawhainga whaongaina ua veo ma tangata ole malamlama e mafua. Ona o le ua fio tu tonu i ante oi. Ai afa i leo ia Yesu. Ia la ngofo masima i leo ia ile. E ala inga nga kaua ele masimo. A leo ia Yesu e kele i salamo ama fatu tua ia Yesu petaria Yesu i le wolanga. Ia la ngofo aveo ma malama. E se alo ko anga le loku. E se alo loku pungsa. Ma lia o tanto loto aua e teita. Ia leli. E upuna Yesu na lafo. Na lafo ina watu le sia wali fia makamaka ma fia mai moa ia pe ai whainga o fia kalangoa ia Yesu. Ai akula ia la kumuka ngaka. Ia fa au fia ku pasi ia kul fia au fa ilo ku la so va ku se fa mola se ma ku ke fia mafuka fia lo ia to matai. Ia e la ku le fia au. E fa ia ku la so ia Yesu ma Yesu ele fa ia ku la Yesu sumai ka ko fia ma lo so fu oi ko ngo le ai fa ma Yesu. Ale pa ule fua o le saito ile ele mapalai e tu mau ale metasi se si fam talanga Samoa wa fia kausanga e loku mena e lenga le sui alo wolanga pe yanga nga fa folinga e sui anga ke sila fia ilo loko lo wolanga kuai alanga e sui ale ofu sui kausanga sui o la ei sui la ko kalinga sui le valinga la nguku se tu loa sui le umio se vai ke se ai upo Yesu ale pa u ale oti ale tangata tuai Malia lo lotu e fiu la fa foi kau vali foi le se valinga pe vai aku pe o fo nga sinka mai nga se o se me ali lo o puna Yesu e loa le la au yo na fu al tanga te wa ye le lo fo le tua o fa mo la lo matalia Yesu ke viso ola le upumoni nga lu le nga pa ia mata malo ta vita sole o upua o te lo o fionga lo lotu ina ne o wanga sala ola le upulena Te tino le tangata o le tua, ia nofo le fionga le tua, te tonu ia te oi mau, ia matua antele lava. Amen. Praise the Lord. A ika, ia, so soangi leu po le tua leu loko, so mai la lo kika, si au kika. A ika foi fe mai ia, au ala ki ang sale lo wika. A ika foi e ki me whakanga i le tua lo wika, langa e ki me keika me tonu, me le lei. Godly anger, le tuinga ti ngafa le nganga foi le, ona like vai ia kusuri. Kalo fai le tua ma mea nge foi ngi ganga e la ke me fa pena ia fe me la fam talanga tu spa ia ma li la lo lotu ai ka wala ki anga sala au foi ni ngoto le la e ka pe au wala po le tua ole si tu langa li mai tie tau telefoi le tu langa wa il vala au le na vala o me fi se tu tala tu na e foi te minute pa ia a few times na wa wina le tu langa e all te talo E o te talo le pepe sei tatou no la kiki mai o ia o ma ko foi ainga tu lo la pe ke lo ma ko ainga ia ke lo a foi ke le sila fia ia le se me la inga ka o fu ma ko ainga nga o fa pe aku sa o la kiki mai o fa longo ia nga o winga foi lo ainga o tu a ia ma la tu foi tu a o ma vai ne o ma tu ma la tu ma tu le soi fuanga alu la kol ka kalo ia la uma ka poinga pe la uma lo ko le fia Fai ma te talo le li, alu la ko lo mātou tamau le langi, pa ia lo suafa i o mailo malo, and on. Awa o le tuanga lua le nganga pa ia le tua, tati wha mau lalo ai le li. Amen. Ko ia o inga ngam kaupu, e leo te talo mo so se Samoa. Hallelujah. O le te talo, e amata le upo te talo, e whai loa.
Malia le loto Samoa. E leo skakalo mo oe. Se ivana ngā iwa e salamo moni matalia Yesu Keriso I lo olanga. Never a time e ta waipe whatanga I le tua le tangata Samoa po le nu ese. Samoa I ta ua o nu ese whapapau whanaunga to sa e ko le tua o se tama. Whatu a mawhai o ne ta ua le tua o le tama ina ua e mua I salamo ma whatua tua ya Yesu Keriso. Ne tau tala ilo tangata o le tua tu sia Roma tātou te leo tue maua le nganga o le polonga tue whewhewhe ai o tātou maua le nganga o ta mawhai e mawhai na e tala noa ilo I le tua mawhapea tu ava le tamai. Le whakua maua ilo fsoka anga e ke whai akwa I le tua o oelo o tama. Ai ale me laia, I ai whainga whai o whinka kalo nge yaso. Ka kalo koe ma lau le whaola inga. Te tala ntoi ma le au le salamo. Se awe te ita, o le tala noa te fisosoani, o le vanka ko waru se se, o si ngao ka ko uru me se se. I le se se kuspa ia, ai o le awa o ina, e le to o tele o tangata, e le o tangata uma. Ai o le to o tele o e so kolo o tangata, whai mai o whai a onga kuspa ia. Ia e whainga ka, kele pia wape foi o le mela ngā o ngā mai ai. Ia, e wha le kongu mai ale amakanga, ia lala alu wha le kongu ai ale mea, And it's a gift, o le awa o ina o le tuspa ia, o le vala a wina. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Awe ke ika, e whafonga ma tuto. Tātou tala noa tuspa ia, whaingo fie ni malama lama mea. Vi ele li, o le ngalua o le nganga pa ia o le tua. E whai mai a, e tupu mai ai le mea moni, e teita ina I tātou I mea tonu umalawa. Praise the Lord, praise the Lord. E lema whaina tue mai le nganga pa ia o le tua, se mea tue whaseinga le kuspa ia. E lema whai Samoa, e lema whai na tue mai le nganga pa ia le tua se me tue wha tue a kengsi le upo le tua. E sau le nganga pa ia tai tai e wha malamlama o I le upo le tua. Peise ia e whai kaul whenga inga tua, imel whenga inga fau, peise ia ese. Peise ia e sole, se pe e le onga kasi, a e malamalama. E onga kasi uma me uma, ai sea, e se al whenga inga kua, e se al whenga inga fau. E le o li liu le tua o na nafi o le soio o le whawawau, whai marimau tu stara e peru o le fina ngalo le tua, na wai mai I o na whainga ese. A o na aso ngā tai ua ui mai a Yesu. O ana aso le ngā tai e kalangol keimi o Yesu inga ua fio mai, o lal keimi ngā fio mai e Yesu Keriso. Ia lewa e malamalama. La stala tu spa ia po se history. Ia whai o le AD, kol se fulu kol ngā maliwa Yesu, lono winga wa, lewa, lua o lua lima. Ngā fio mai lo Yesu, tiklea loa, aso ngā tai. Lua o lua lima o koso ale mengo o aso ngā tai, ma fua isea. Le lofa o le tua. Le lofa o le tua ia Samoa. Lau le kalangoa isia kungu, la fo iei au la le tua, lai mamoli fe au la kofu ngā ngauna. Lau kalangoa kwa o le Samoa, ia ke o le Samoa ngā ke whafufunga. Le lofa o le tua ia Samoa. Hallelujah. O le upule whai mai e whawai le tua, le upule whai mai wao Samoa, se tulo oe kei ka le mkwa pepelo a. Ke le i o le whale kongu. Ke le i o le ka waso le iai, a o le mefo I whano noai, o le telo I la tou, o e so-called o awauna. Ko e su e aka ko upenga salamo mong ia ma whakokua ia Yesu. Ke lola lupuna tangata o le tua, le apostolo filflia le kale se konito. Fa mai se whamalmole a se whamalmole a, e kale sia. Se koe su e whapo o tou, pe o tou whaatua moni ai le tua pele ai. Fa mai malu po tangata o le tua, se su, a whai ua whakokua mongi. Fa mai, e ke leilo ea o nae o Yesu ngai fio ilo loko. A vai le upol tamalo, a fa mai la malana upuna iu ia mai. Pe a whaila ua o tau le pepelo. E se upotiti alo upol tuspaia. Ngan me ua lenga lafol ka malo le upu. Le tangata ua claim o oil tangata ua whaola inga a ngai ke la ngonga ilo ulo to e te li salamo moni ama whatuatua ia Yesu. Nga ngai fia salamo. Ie pe ngai oso foi le mongi, oso foi le alu lova e ko whaile wala au. O la walu lumales kanka wala ngonga salamo mongi longa loko. Ia e lako e males kanka wa kuku wa ko le ngise kuku iau ka whake i al kui luma. Ke i al kuku ai luma whaile kakalo le wala au. Kakalo foi kanka u salamo mongi. Ia kakalo koe mga ie le salamo. So maile au soe Samoa. O ngei aka ko ke mingo ia I solo makako me whai. O luma, o le malama, o le tua. Hei ama se mea lilo. Ale manga ia iolo whape atu. Tama, ia, se le tuai. Whamangalo me alo u whatau waama. So ulea mana ia o le mali uolo walpele o wale talina. O le sentana, o le tuspa ia atoa. O le maliu o Yesu Keriso. Praise the Lord. Anga leile tua ia te o le nefi afi. A mata le tuspa ia.
ele te talo na lo matu te mau le langi Samoa ele te talo mo Samoa e o foi ape a fai ue whaoleina ele te talo a mo tatou leu puna tau e nafe me te tonu te talo nafe mai a e whamangalo ia te matou pei o na matou whamangalo atu isi tanganta ono o le awa onga Yesu Keriso i le teimi a ele whamangalo le skanka ele mawhaina whamangalo ina oe ele tama le lava tala no tangata Israelu wala whakanga ele tua la tu e ko le tua o lo la tu tama i lalo le lofa tu noa me tangata le tua le kalesia Efeso e kalesia Efeso po kanga kangu ese wili liu i le li whamangalo atu aisha ua umo na whamangalo ina oe ele tua ala maliwa Yesu le tangata ua salamo moni matalia Yesu Keriso wa umo whamama oe o kanga ka umo whakaele o kanga ka umo whawinga ele tua ina ua e mua i salamo ma whaatua ya Yesu Keriso ile wa aila lesi Samoa e malam lama i lo tangata tuai actually whawhenga wheme ue ai sila fanga le tua a whewa e salamo moni ma whaatua ile i sila le tua o oe kanga ka ele ianga sala o e kanga ka ila i lumo le tua o e maua mai le wheau ele o le ila whape o le claim lo le leimang iau ko anga loku maling iau ko anga pongi makakalo e au ngā mena ai malia lo lotu ele o mea nganga manguia i kako o le atua lava ilo na lofa na mua i alofa mai. E leo kako. Aleluia. Leo puna le tamalo paulo afe mai a e isi sio kako nga mua i alofa kui le tua fa kwa kalimai. E isi sio kako nga mua i fo ise mea fa kwa kawi mai le tua. No. O mea uma afe mai e kupuma ia ke ia. O ia. E uia te ia mea uma. Ai atatu na le fa mau lalo ama fa fetai le tua. Amen. Na mua i Molitino ia iutai fatasi mai leni le mata upu i le salamo male fa atua i le tua soifua Samoa. Amen. Samoa elo watunu pele. Elo fa Yesu ia joy. Praise God. Praise the Lord. O le fa fikauli. Ele kiki foi le fa fikauli ia ono le tulanga lea ia la te pa Yesu fam talanga nefiafi. Oni vaenga yo le ala ingal se ser kus pa Yesu Samoa. O le oso tangata wa tu spa ia le se fa mo ile nganga pa ia o le li e ma fai anga ia onga you can kere foi kanga ka le kaka fa o la inga ai o kanga ka le la ko le piko la o le study me they can even study the Bible kala ngoa mai la ia ke o fo lo fa longo le fa longo soli fa ma kala mai le mele le history le ai ke o fu ale ke o fu kanga ka le fa o la inga ese ma le tangata i tala noa, freshly o tangata wa salama moni ma whātua tua i le li, ngalua le nganga pa i o le tua, a wa olo i le nganga pa ia o le tua. Amen. Ma kalangole na roni ua whaola ina, ua lave ina i le tua, a ua kalangolo o le upulea e le pepelo. Amen. Tala no lelo na tangata ma whapea foi, they are or I am one of the living witnesses of that. E leo li liu le tua wana nafi, o le so o i le whapavau. Oe, fa fonga mai e nefiafi. Ma loa le ongzai. Ia neri. Ne mwhainga e fia. Ngai ma onga pe le fia ai. Po foi lona lo fa tu mal fa no no. Ia o le fia ai a me ai. Po upu ia wa wina. E le pepelo tu spa ia ai lona fa mtalaina. Ia male momolinga ngisi ia se lo mal menga. Ne to po mai i mafuanga le ina lu se ku spa ia Samoa. Momu o tangata o tau tala tu spa ia ele ia se fa mo ile nganga pa ia lua o le kamfai o le lima whainga luenga le vai o le wingo le famtalanga ele o so vala wina a we o so a fai e se ali o mea lofa me ia it is the gift from God ai a fai foi e te nau ia maua e a wa wina o ele tangata vala wina ai a o winga o le skanga kai le vala winga fo ia o ngalu pi o ia le mea Onga peise ia la ia manga ia lau whaalongo. Ei wangia. Praise the Lord. Whamere tanga tau lea tua leo le poto i upu ina nei wha lea o ngā ina le mta upu sa tau lo Keriso. O e wha mai wha mole. Leo skala inga se loku. Kala ngoa kua ngalo upu moni alen tua sosoani mo Samoa. Sosoani mo sa wauna malkele o kai ma wauna mwhaife au. Sosoani mo tatou. Au e keika. Ai whiwhire keika. Yeah, that's your problem. Ole. Alofo le tua. Nei te talaina le nei ava no whatangaina le ola whatawa e tau talangia le upu monia le tua o te whawhetai le tua as long as we live. Amen. Vi ia le li, so soani le li a joy.
Ia male mafuanga lona tolu. Lua mafuanga ia nau ia li mai tia. Ke ua ngalo aku le sime. Na le sima fuanga. Ia ole mena e la pateina i petelu fai mai ia. Ye ua tofia i le lava mea ole a o se seina ole tuspa ia ai na famatala lai paulo le amatanga bualaina na fatanga i le tua ia ma pese i ua tua toilo le tua olo a o se seinga i pea ola se sea i lo ole ale mafuanga fe metanga to le tua na lato mo i falongo i le mea moni na mo i falongo mo wala no italia i le mea moni pe te yane ua lato fili e le fie falongo fe tulo le mal tuspa ia fe melo le tanga to le tua ia Tesalonia ia fatanga tulo le tua. Fatanga lo le tua le mese se la ko ki kalia mala ko wola ma wa winga ale fa no nga. O le fa fanonga le yunga. Ele le ia le ma au loto. Ai fa ma alo le tua. Ia talofa. E ola fu wo le o Yesu to e fa mo i na tangata. Se tau fi mai ne te o e fa pe se me fa pe nga ku. Ia nga o pa ia Aleluia, o Israelu. O te ngata o le tua, o le nu una. O si fea ngainga mua ma le tua o la tua ngatama. Aleluia. A ye te ngata Israelu. Ua kolosi le tua ma kau kingo le tua po o Yesu Keriso. La kou ke le sao ile o la e whakavau. The question is, a whaina maliu Yesu mo te ngata soifu o la le mea ua lafo Yesu le upu isi kanaka Israelu. Wow. Tawol ka ko malama. Amen. Mena na ofwele lo tolta malo Paulo. O Paulo li Israelu ai ole ino wala wina fa popula ino na mancha. Na vele o ia ma apostolo fa pitoa mo nu ese. Elena nu ese la e to e au lumo tupu e au i Israelu. Ma o ia foi ole apostolo mulimulia ia o kele la via apostolo nyonga apostolo kele via apostolo i Samoa ia o keika. O keika ka ko wol kusbaia. Ea, ele angal fai au langa ke le ngofo mai lumo o mafa ia mai wa ele ia se lafi sole amen ia ma se lafi kala ngoi me ngo 5 phone ministry to no to spoil le fesofa praise the Lord hallelujah o fa vai la ile lua apostolo fa mai o man tu fa vai o la apostolo ma la perfetta o le ma tu di manu o Yesu Keriso ko el kolunga ia o la hallelujah o le evangelist o le whaia onga male leo. Po le whaife au. Amene, aleluia. E au ale upo le tua i so se mea. Nga tia lo tatu whatawa. Ta au tele, Firstly, ame wal se se le mea. O le oso. Ai. Wai kalangoa mai se mea wa oi. Without o le taita inga ale nganga pa i o le tua. E mawhaianga e ofo le mea le kalangoa i le skangaka. Ai mishela kama vole ki falon koe ka mailanga kalangoa ai misia ya ke oema ele malama sole ele o mana ia maliwo Yesu le tala noa mai ale makanga umale la unga o si mai le me kalangoa mai me ofo ile falongo au le fano no e ofo la falongo ala ku Yesu fafo. What's the use? Talofa via leli. Ja, po le tom foi le lima fa ngal wengal vai se vala wina se vala wina a fa ya o le vala wina le vai ya mingoi o le vai ai o le fia mingoi pe le isu o me ngai e me foi nga sa vali lo visu se tu lo ele me foi al tala tu spaia o me alo fa foi ese ai mana o mia le tasi o ngal wenga na le tua tino i tu tino ai tasi ale tino a o le ulu o Yesu. Amen, aleluia. E mana o mia le lima le vai. E mana o mia le kalinga le isu. Ka ua ia ngā o le ngalua o le tua le tātou te awana, o le tua e oranga por kalame, o man whata o tō me uma. Praise the Lord. E tele ia le sistema le tua, ia por kalame le tua le, ua whaka mo e laulangi, pou ale o ngā sesenga. Ia ua laulangi mo le vi inga laulangi, mal kamau ainga laulangi, e le amanga ia le tua, le wingo jala. Ai vai ei whainga o meia. Kongo whainga luenga po kongo o alava. Organizations. E ale ora. E maurunga. Po kai po le alava, director or whatever. CEO. So o mai ei lalo. Sao ei lalo. O le laukele lau whainga luenga. Por kalambe le tua. O le tua e ol por kalambe le na. A lona e sesenga. Ia lele o vi e le tua e su e il kamau ainga ma su e mea kangaka. Hallelujah.
Por kalame le tua, ale whakamoe kongo ainga. Matua, whanau, tama, tina, ele o ki ngā kama, le ai, e se sele mele ngā, o kele fo i ainga o se sele ngā mea, ele lua ni ulu se tulou, e kasi a. Ele lua ni ulu le ainga, e tasi a whamule mole. Aleluia, aleluia. E lua loa. Major concern. Aleluia. Tala dus bai a. Nga pai ainga i meia. Ka kunga e so soangi o pe nga puanga me le mo mi le si koe si koe kau fa sa o me. Aleluia Lord. E lo le tu lango tina so le te le yo to wanga. Te le yo to wanga e te lo le anga te le ai to tonu o le ainga mo le kalesia. O tala dus bai fa longo mo ska. O fa longo mo ska. Se va mole le fiengi ulu e kasi ale ulu. O le ulu o tina, o le tane, o le ulu o le tane o Yesu, o le ulu o Yesu, o le tua soifua e kasi a. Amen. Kamanu ia le tua ia toi, se ua ke kanga foi la, le fia foi la, ngawa maua i foi lo soria le kuspa ia langa e soria le ulu. Ia po lo tolu atu lo, elena o lo tolu, o le ua soria foi ma Yesu, o le ulu o lo tolua. Awangi mamasangia ia te oel tina, mea ia. Aleluia, aleluia. Ke fio suel kuspa ia o fape mai ia. A fale kongu lor kama ia. A wai lor kinga. A wai lor kinga. Ia mako ia whaasanga lo ia ia lau ia ia. The qualification e ngai maua mai vea. Le ai. E umal kuspa ia. E le ia mase me fape ngafa mai ia wa uina. Le tina ia ia whaalongwa mausta. E le tu inatu i se kinga po se fafinge. E a wa o pe pule i lana tane. O ka o se makau kia o mea. Sori kongo e kale siangi mea. Ka lofa, ia, na fai loa le upale tua, fai a la oi fika ration ma lau filfilinga, e wha mole maria lo lotu, ole ale ngungu le ave fe au, e ta lai pe le upu moni a len tua, e alofa Yesu ia te oe, a e alofa i le tua, uska i le upu. E whainga ka apkele pe wha pe mai ke alofa i le tua, anga ke soria le upu. Ia kau whia lolo foi pe a sori ongo le malama ngisi, a a sori male iloa, o ka o kai sori se makau kia. E manga kua ile a makanga, siko ingo o akamu mo kwange fualtiano akamu ai e pingi amale lo makua e lo makua eva e fuai lang kali ai le tua e lali mo ai le fuole la un fe kwa ole ai e ve mer kali lo makua i le tua e ole ngata na tau fa se mai vai langa ke lo nga fa se mai ai ala fe mai langa kali ole ngata na fa se mai so siniu ai faia le o mer gaming ei ke le ia e ki nganga ko iloa ai faia ia o lau filfilinga ai e mala e siaki ka ko le upula e ke le la fila upula upule lofa e saule upule tu le upul sulu mala mua nganga fa longwa ko suila le saule a wa fa longo la le kalia saula kamale ia mali o le upule femelo po Yesu o ke le fa sala ia te ale upu no to tala tu ai o le upunga la ku ko fa sangai lu ia ila tatou nai le vale na. Praise the Lord, praise the Lord. Malo lava, familia le tua ia teo sambo ne fiafi. Ia le li, ta ua, te le ia mea, e iei mea tu spa, ia samo, la fai o tu le fiafi, le kwa o mikele o lava ngā, lava singa kasi, ke anu moe, fo maali kasi la ngā e makua i e whamau lalo makaria, o kai fua marika manga. La pupula i o maka isi me ke le mamla mai, nga wha bea o e sao. Life so swani e fo ile stanga tala el se via le e feo lo mel tu spa ia samo even nisio wa onga Yesu Keriso e fengo fianga me I ma ke I lo fa longo pe fa e te le si la fiena me fa pe la fa mtalanga so le la o ala ya Yesu le fa mai le ide I foi po Yesu le ka ko ya wa winga ngi kai yes of course e yai awa onga manisio fetalainga Yesu Keriso e le toe faa a awa uina I tonu o le ekalesia le te soifua mo uolai. Amen. Manino ia. Praise the Lord. Ia la vatu sosoani ni te fo e le mo le ia fiafi ma. Ya, via le li. Al te me Yesu mo no so. Na wa o Yesu yo no so va ko nge Yesu se ka usia. Awane Yesu se ka usia wa. No one. Kasi al ko wa Yesu wa.
Hallelujah. O le awa onga foi la le, o le ua alua ia foi siloku. Wa alua ia le ngia wa o le ngia ko o le ngi fai wa alua fa penga o la uso. Ma lo le tau mafai, ma lo le fa malolosi. Ai ma ngai ka ko fa malolosi e kusa ma le upu moni. Ele ia mai fua me alo fa nganga pai, ele ia mai ngau keu keu o kus pai anga mai e a tina ele tino geriso. Na mai e a tia ele tino geriso. E equip taile e kalesia. Ele ngi me alo fa la mai keu keu o kus pai ai fa ele loko kako. Vi ele li o keika. Ia la lima o mala o fere vai. O le winga tonu no alfam talanga la apostolo. O le a perfeka o mala e fa fe. O le a wa o mala o ai e fa ia le simea. Hallelujah, nga leile tua ia joy. Ia la ka o mala ka ko la uso a fela le. Yes, of course ka ko la uso. A ia lava me alofa nga mai e run na ile ka le sia. Me alofa le nga pa ia. Otherwise, ia o ka ko le mga ia la nga lu le nga pa ia o Yesu nga fekalai. Fakalisi ko mo wala ngang pa ia aso le ngang pa ia na te a wa o tatou I me tonu na te tai tai na tatou I me tonu e tupu mai ai le memoni le nganga pa ia o le tua ai a fai le ai ia ona talo fatu le ia ai o lo filinga ia ai tu lo wa le ngu singe ka mai wonga o le lofa o le tua o le vala o le tua au na marfa maulalo le se tala inga o se lotu Samoa. O le tala inga, o le mea tupu, I lungo zata o le fatu atona, o le nei Kalame, e manu malo le upumoni. So se kuri mangu ai, manatu el tanga te fietara no ai ma, manatu ai foi disagree. Ma wala no, let me invite you again. Ya, lo watu nubele. A yesi tasi foi manatu e fia, e sume e fasoa ma. A yesi me foi te manatu e au ngamo taita. Mole mlota foi o langa, le vai tau mawhai o au nei le tua. I would love to welcome you I le Nepal Kalame. Na e wala au me afso kai mai. O le walu tasi tolu wha ori maiva. Walu tasi tolu wha ori maiva ia pole o lua fitu ono wha lua o tasi wha. Sumai kakalkalngoa. Pea nei wha fonga le skala ingo se loko. I se mea ngai manguia lo loto au ngamu taita. Ngamu maua ma siau bele ma. Nengi foi piko. Ia o se au ngā whatau waa fui o loutanga tai au ngā mo e ntatou wola ia le au nam whawhia I le tua. Amen. E ke saulo malo mga koe ke sau o e ke loku la ke sau malkou kwa kongunga whare loku. Ngo ua lofa kule ia ke oi. O le lofo ke lofo ia ke oi. E umange. You know, e fua le loto e te susuma iai. A le o te talatu lewa noa. Most welcome. Wala aulia so se tasi. E leo se suenga po ia siri se sila fia se tu loa Samoa. Ai, mana ia tatu fasoa tatu noa le lofo le tua. Ya, mo walo wa vanoa. Failo mai wala au mai. Ia ona te talala ia tate feilo ia se teimi lata mai. Ia wa umaku lakau sanga mangku aku. Ia miskau sanga ia kele alau. E fuinga, e o mai e sele nganga e o mai ai. Ia na te tala I lewa noa, peita ia ne, ia lewa lua o lua lima, ia nuari o le lua o lua lima. Ai au soi fua I lato. Aleluia, ua moni ei ala ngono istangata mai se langa e se al mole leo kele aku mole vela aku lungor kel fongi ai le mfainga la koe face. Ia atonu e sao muli maua nai nei fui tangata. Vi ia le one thing for sure Samoa. I le upumoni le tua. Anybody can against. They can also disagree. But no one can beat the truth. No one. Hallelujah. E whai mai e, o le triple doctor, le kulanga, le whailonga. No one can beat the truth. Pamanuia le tua ia joai. Ai o le truth. O le truth e te sao loto ai. O le truth e te amana ia le maliwa Yesu Keriso. O le truth e a kiringa e ola e whawhia I le tua. O le truth e tupo I lo loto a lofa I le stangata. E leo se kauwanga po ia siri se ama se a. E kupo I lo a lofa I le stangata I se a. E lua me ke kele lai anga I mai momua. O le lofa o le tua ia pol wha moe moe o pol kalame le tua le kalesia le sitianga. Lua. O lo wanga malko sao le tua ki le lavakia.
e ke le mawhaia. Tātou te le mawhaia. O le tali, o le wha maua laloa, matalia Yesu manua o maua le havanoa. Who knows? Te paua leo lo te me te wha alongo i se whi au, ale whi au fuerum kwa kaua mo e moe a kwa ngā ngima, e moe a kwa ia. Who knows? Ia o te leiloa, na o le tua. Ale winga o whamtalanga, e lei se me ngō se sala mō malikunga mau. E lei fui se ngō whanga whapea e maliu ngeia, e lei mamale, lei au anga sala ianga, e lei ngā se kakalo mai ko au ngā keu wako e se i whaila. E lei se au ngā whapenga kuspaia. Au ngā whapau me na. E lei se me ngō se a se sui papa kisonga se sui aku oe langa leua e alua ke lei karia Yesu. E lei se au ngā whapena me la apostolo Paulo a whai o lea. O le alal me o la inga whai o lea koe soi fua uma ka ko uma li. Ka ko uma. Nona e se senga. Le tangata leua maliu. O le se senga. E il tangata e toe soi fua mai whaatasi atu ma le tua e whaavavau i lona malo. Ma le aupa ia. Au lesi. Soi fua mai ia. Lau lei unga. La folo le paafi e whaavavau. E te le mawhaia sa moalo watu nupele. O te le tala noa e whape tau whaafefe ia te oe. Pe whaamatau ia te oe. O mea tala noa antu ai. O mea o loo tusi tusia i le tusi pa ia. Praise the Lord, praise the Lord. Fatu a tōle whi au, na maliu Yesu, ona o lona lofa, ia Samoa. E ango wheko Samoa, o kako Samoa. Ai a kalangoa, wha maramlama, mo le lalo langi antoa, alo te tala no antu. O ele Samoa, la i ele inkia la foi, ele koa inkia, la wha ngai le tua e, mo lona foi fina ngalo, la vea ingi, inkaka inkia, pia whai ele inkia uma. La i ele koa, sainga, ko lea, ko ngā whiki, la iai. Via le li. Praise the Lord. Ai le totele. Ko kele au le whaafilongia o le kuspaia o le Yesu ma le whaupopo. Karia Yesu e ve mari ma whaola ia e whamalmole a kausifa ma sapaki. Karia Yesu e whamalmole a whamaungi la sifuruai. Karia Yesu e whamalmole a whaimal perkomenga. Karia Yesu and all this and that. O awa onga po tala inga se po ese umana e leonga tasi mal tuspaia. O le whaolatanga, o le tala lelei e wha te tau ia Yesu a toa i le fina ngalo a lofa o le tua ina complete ai ngā. E le ise mei ngō se talia Yesu o le na maliu mo oe te whai atu malesi mea. There is no Jesus plus. O le whatua tua le o lai le tangata. O le whatua tua e ngā lua ina. E leo se whakua kua ngofo. O le whatua tua e salamo moni le tanganta, matalia Yesu na maliu, whawhetai lo na maliu, ola ilo na maliu, mita ilo na maliu, tu maua ilo na maliu. Free indeed. Pese lo kamalo Paulo vama ya o leo to iai se whasala, i e o ia ke riso Yesu o e le savavali lale tino ai lale nganga. A wale tula fono le nganga o le ola lea, o le kula fonga me whale nganga, wai mo kaukia. Kula fonga le kingo, oka, a longa whainga ka, a kausi le iwa, a wheo le kasi. O ki a koa le iwa. O ki a koa le mea sori. A whemele upa le apostolo, a le kula fonga le nganga, kasi ia, o le ola ke maua ia Yesu ke riso. O le tula fono le nganga, o le ololo ia ke riso Yesu, ua tu sau noa mai le tula fono ale anga sala maleoti. Ta ua ia tatu malama. Pupula matal tamalo, fai mai lo tusina le, tusi valu, le roma, fai u konge fiafi. Mai o aia mawhainga whake isinga mai kako, mai le lofo le tua. O aia mawhaina whasala ina, o aia mawhaina molia ina. Le au filfilia le tua na whatau ilo na toto. Lau mai lolka maloa, e le aise mea, i le langi, lalo ifo ngi lalo langi. E whaate ese ina mai, i tātou, o ai tātou na, o te ngata whema ia, e leo, wa ia ke riso Yesu, e leo ola whale tino, ai lale nganga. Langa iei fwoi lau pepese ia Yesu, ale mokwa, o leo langa lea, kai au fwoi, ia. Kwa ke ia le skanga ka whapsel whapea ue leo eske tu siango so lea. I leo langa ola i lea song fwoi la skongai. Kwa kau keu fwoi ia i lea susa. Ie le whapea ngā winga o tangata ua salamo moni. O le fia salamo la. Ia pole afa salamo. Ia le nā fwoi o langa. Ewi ia na le manuia. Ai whamanatu ia te oe. O loo te tala lava a awa lofa o le tua. O lona fina ngalo ia ua nei whano se tasi. Ai o tangata uma ile salamo.
Hanga leile tua ia te oile ne fiafi. Praise the Lord, praise the Lord. Ma tau tia le lofo le tua Samoa. E ofo lo taloto. Ofo ka malo paulu Ma tau puna si futasi tu se loma fe mai awoi. Fe mai unu ko ka malo mai awo ko woko. Le loloto ole si la fanga a le atua. Le atamai pe mai a ele masu eina na fama sinonga ele masu eina o ngala. Pe mai oi e mala malama yo ngala. Makau ki aisha pupula makal ka malo lea. Le isala elu le pupula I fonga maka fe mai sori. O loua mangaku le atua isala elu umalalangi. Ai pupula I fonga maka ele ai ari. O le ua vā isala elu. A le ua whapipi iaku ai. Ka ngaka sa le mua I ka ua o se nu o le tua. O ele mua I sa iri le tua. Ai ona o lona lava lofa tunoa. Na matala ai le lofa tunoa. Yang wese ya Samoa. Mele upo tuspa ia. O fili la to I lala tala le leit. Tala noia isala elu. Ai ua lofa ngia I la to ono tupunga. Tala noia ai. A per amo o le tamao le au whatu tua. Le upo le tua na whaia ia per amo. Ia, ka whenga ingai whawawau. Aleluia. O oe malau whanau e manuia le lalolangi uma. Ai, whaamala malama ele si fo isala e rua populonga makamailei se koe whaasao almelea. O le whanau pise I e to tele. E to atasi lava e pinpoint. Ia, Yesu Keriso. Whai maila I ola na upu. E le mawhai ar kula fongo. Whase lau mong kupu kausanga. Kalung whekalai le tua. I le manguia le whakau ia Yesu. Whakua mai monumuri ar kula fongo. Ia le kalo fai ka ko uso ye fia kausi kula fongo fia kausi sa paki o ke ika se fa mo le la ka pungi la kuspa ia o ke ika ke fia kausi sa paki ele ia vango o le langi pe fia kausi sa paki fa mo le that is a different gospel o le gospel le ka lango ai la apostolo e piua o le tala le ia Yesu Keriso and full stop ele ia me o se kala le ia Yesu ko fa popo foi mo sisi mea ka lofa E lai tusi tuspa ia mena, of course. A te lor mena tupu. O le lea mana ia le maliwa Yesu, le mena e wha le ilonga. Ia tusam, e le malamalama. Pa tusam, lai whaia male iloa. O le ngana nga wha pala amo. Le perfeka nga, wei uka kou, malo long sai. Le ngana wha pala amo ya, ki nganga iloa, e le aise si ma whainga wheku uinga le ngu o le tua. A la lawa e kau alu, e kau whaia si au wala e wheku ua i le tua. Lona nu. Ai malamalama le lei, e le ai ma whai. Nga ia whai na kupo ele mawhai. Ai kami kusa lai me ele mawhai. Ale lau ka mawhai. Mawhai ele makau kia. Ke lole meanga whaia ka maa lole nga. Matau tia ia. Ka manga pala amo ia lana meanga kupo ai. Se manguea. Se tuloua. Ngue pingi no winge pa in half. Kalangoa le asinge le kau kalaisia. Kalu ai le makau malele o le ngei au aunga fia au aunga o lo nga lepo o au aunga ai su ai me so fo Yesu su ai me lo portus paia fa mo lalo loto I le tua samolo watunu pele tanga chalo chau o le toto Yesu le sianga sala le se pepelo iona fofoga e mama ia te oile melena e de mama la ia taita ta lo fa le ia tu le sianga sala e sa mo liu no oi ma Ke ofo la kai ka ele la ngona se Samoa. Ia o lau filfilinga. Ai tau alanga pele upo le lofa. Manua maua le avanoa. Pula makal ka maa lofa mai so le ala. Mai awoi. Le loloto o le sila fanga le tua le masue sueina. Lona fina ngalo le masue sueina. Ana fa masinonga le masue sueina. O na ala. Makau kia. Pula makal ka maa lo mai awoi. Hallelujah. E mailo malana famtalanga a jole le ai makau kia kelsi mele. Sa o mangaku anga o le tua isala elu uma. Ai pupula I famakal kamalo fa maile ai jole. Le tua. A weka fefe isala elu e. O le ia ka kou whea ngai anga ka kou osi whea ngai ma le tua ka kou savalinga. Ale mele kupu. E leo ia Yesu yo ka kou olanga sesi famtalanga isala elu. Ka kou keo iseoli. Pe ale salamom kalia Yesu yo ka kuolanga. Tau tino le si sala elu na o molitino ya yu chaya fatasi ma eleni o fe awa kasi. Ele fa pe isala elu nga isela yo fe au ya oe Of course, ko fa sanga le tu elo nu la ve ina isala elu umo to toi le taimi.
Al teimi o nuese e tumu I tangata nuese le kalesia. E ye kalaka Israelu o whaolainga o te tonu le kalesia. Whaafetai le tua. Au le kalesia e kumu I tangata o nuese. Hallelujah. Whamalama te malo paulo wei utato ne fiafi. Whemai a kukusa le leia o akara. Ia po arapi. Le monga le ia rapi ua latu tusa le leima ma Yerusalema iona po nei. Ia ela me ka ko ke o ka ko ye fia ave fu o Israel e ruma fa ngi kon ka ko fa sa me le aloe. Sa iri mai mangi fu o le au Musalemi ma ala pe fa ngi kon ka ko fa sa. O ko o tato malam lama fam talanga tus pa ia kukusa le ia la wali ngasha e la ke le manga ia umma Yesu. O malam lama ia me pele ai. Aka ko woi fia ngainga history of course e ese a Israelu ese alapi ai lalo le lo fatu no moliu Yesu kukusa le ia le awali ilenga. Hallelujah. O Yesu le tali. The only different ya u fale le kalesia ya fasanga le tu fasanga langa ya Israelu ai le fasanga ila walinga o le latu temi o lalo ole alofa tu no fa manuia le tua fa malole on sai fa malole fa vanolo temi te fa fonga mo yai ya fa ta wa ma tu tangata ya ole au onanga ya tala inga la vole alofa tu no e le mali fu Yesu ke riso Samoa ya o te ita pa fa fonga mo ka ulavla ve aku se me ngai ke se ma ngai ke soria ku pa ya mi se fa au ma kai se wiki ha ka ku ya o lalo ka ku pipi lo pumong ku wala lo pumong ya alofa ile tua u skai lo e le fa ngo fiel me ngalo fa me ke alofa ai ke le skai me soria lo via le alofa te le tu ang le tua tu mau alofa te mai lunga o itato uma ai meise o e ua salamo moni ma fa tu tua ile ali o fa isto talo le fia filo ma tu tua ma lo fa fitai tele a tama ya fa fitai la upu fa fitai lo mana tu mai tama a tia lo ma tu fa tova Father fa fitai tele ele ma faina ngalo ye ma tu la upu na e fitalai ia matou manatua Samoa I whapau I matou. Samoa I taua I matou al whanaunga le tosa. Sa unoa ma whengainga o lo malo, ai whawhetai lo maliu Yesu Keriso. O e sa vava mamau. O whalata atu ona o le mano lo toto. Lea se matou upu, lea se matou tala. Ale whamaulalo matou loto tama. Whawhetai tele lo manatu mai, whawhetai o lo ola, o lo ngalue, la upumoni le foi fua, foi le neia fiafi maso mo tutoe. I so se teimi o so se me tau alanga inai. A o laina foi tu tonu matu tangata mal whamaulalo. I le feso soani o lo wanganga pa ia. So matu watu nu pele o Samoa. Whamona mole a wati tu la foi ina lau whalatanga sau nia manu o maua. Le avanoa manu o ta ua le aso nei o le aso nei. Le tama fa mon mole. Ta pena ina lau faltanga. Ona tu langa se tama ye tunu matu tu se lava yalo ma fa no pele. Ana le ila o fiolo matu o tu fa mon mole. Ya so se Samoa man tu nei por kalame o no lau pomoni. Fa mon wie tu sa lau upu tama o fini o le fia ono le malama. Fe so soani lo nganga pa ye o la to loto fa pupula yo la to mata. A whani ngaluenga whaia ina sa tani o lo whati ngai o lato loto e musu sa tani na ia pupula o lato mata. In Jesus' name. Sa tani wa whai ina e whawawau. O matu manu maloa ia I mea umalawa ono Yesu na mo ia lofa mai na whatau nui lungo le satau. Ia vi ia oe. Le auso tama le tapua inga, le ministry. O nauni au na whatau wao matu tangata. Le whangaloina tama. Ya le ono lo tute male ainga au lo fola wo fiu e fa lo loa o te tu la fo ina la wo ainga fa tu lo tele so se ngana so se lano lo nu o Israelu le fa ngalo ina te talo le auso tama le ngate leo ma wo la fa tu wa mal to lu le fana au na mal fa maulalo ila lo lo fa tu no. It's an honor to serve you and to live under your grace and your grace alone for your glory and your kingdom. Ma we to levi inga nei ma so uma faftei tele tama. Ala ya Yesu te talo al faftei tele. Amen and amen. Jesus name. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord.
se ua iloa, no finanga lo leli. O ai se ua pule, faatasi maoe. Na e foa I mai, na e faia mea uma, o oe o lei unga. Ia vini a oe, e whaavavau. O se vivia se oi, kawana e whaia u. E masausia, ma o whaatele ai. O mea humana e vai, o mea mamana ia. Ua iloa, ua iloa. O lou tino asoa, lou ola asoa mo oe. O le saulanga ona, paia malie I o luma. Liliuina lou loso, I lou finanga no, lou atua. O mea walele. Male aso aso. O se vivia se oi, kawana e whaia u. E masausia, ma o whaatele ai. O mea humana e vai, o mea mamana ia. Ua iloa, ua iloa. O se vivia se oi, kawana e whaia u. E masausia, ma o whaatele ai. O mea humana e vai, o mea mamana ia. Ua O te vili a te oe, a wana e
paiau e matautia e ofo tele ai. Si pongmania o le ekalesia Assembly of God i sila pa mai atua le tātou proklame manu mano le upomoni pasta titi salpea mal patua e a Tania pa manofa tai pale nei proklame manu ier po ia tui lungo ala toi po me po proklame nei tula eva i la sa momoa manu milute manu mala milute o te ane tula spulu pa tala patu ia ro peta pele masina mano lama le mabuta mai pena po ia sina ati mai Merabet Marlinas ea o fo i mai ea Amelia pa moana mai la mo Wellington ma lo lava pa tai hape ia maa beso ea ma lo lava mabuta mai to nei po ea lo pele atu monia po i mano longa le nei po ro peta pele masina ea ki o misi aksesi pa i unga le sipi ia ma lola wa pa tai ma mai la to o mala mana eva mai lungo le apio polinga ia pe po le YouTube channel ia pa ma lo pa tai pa le i mano longo le po to lunga ma sta tu le po pa pe tai pa te tele sa mo la ta po inga pe po le penga lenga pa ia le tu ia mano longo le po te ta to i au lo fa le ona au la bea i mona au pa mano lo munu ia i mano longa mano le aturo le ngata iau te oroneo aturo e mau sa monu lua le at Pasifika ia pa munu ia le li i mantua po i sa mo lau tano sa mo le tunu pele ia mese o nimtangi ma losi o lo lapta ia i pea i tātou ia ma tātou nu uina pea tātou ta talo mo la tātou aturo talo mai po i lātou pawe ati mtangi lo longa ia tātou pātu tua lava i le tu la po ino tātou soifua o tātou ola e maisele malu si o tātou no lo tāpua e mai lau e elen soifua e ai tātou ola e ai patalawati a pala tuna whaamita malua peaua ia mano lawa whaapatai mapta mai manui al po leia soiva e asa mase mausa mora tunu pele la lama stamu whaile au una patau wha ia papena poto tau taisele nati yama ia pa moe ba tele lo to nganga ke siano o te mangano ai nia mano longa nei po nia po vai aso a mata mo moni e to so i fua i le pa maoni o au lofo le mo au muli au lo tato tua i lo to so i fua tu asen sina lofa tele mo to mo so i fua tu lo i au lofo le lana pa mano longa ye o mo ngase o tino so mo ngase mo to malawa ia pa mano longa le li pe ngai po ni se ai ngam pa no noanga ni se pele ma tanga mo sien malanga mali pa mai se le nganga le li ai manu ia lama mano longa le nei po tai to no to le au na soipo ma ia manuia